bơni kơ ƀing jing amĭ jing ama, čem rong wai lăng ană bă anai neh, dôm thŭn rơgao. Bơni mơ̆n kơ ƀing jing ană bă anai neh, čang ƀing ta hmâo tơlơi pŭ amĭ ama, ta čang hmâo tơlơi mơyŭn hiam. Ta anăp anŭn tơlơi kơkuh pơpŭ Ơi Adai, mơguah anai ta nao, ta lơ̆k hră adoh, ta adoh bơni Ơi Adai. Mrô klâo. Kâo laĭ sa wơ̆t dơ̆ng rơkâo sang tem ta lơ̆k hră adoh, ta adoh bơni Ơi Adai, mrô klâo. Akŏ ñu Ơ abih bang mơnuih. Ơ abih bang mơnuih amăng lŏn tơnah, mơak adoh bơni Ơi Adai, mă bruă ră ruai pơpŭ anăn Ñu, rai kơkuh kơ Ñu hăng tơlơi mơak mơai. Ơi Adai yơh jing Khua Yang sĭt nik, Ñu pơjing ta hăng tơlơi mơyang Ñu, čem rong wai lăng ƀing ta rĭm hrơi. Gah hăng khul triu Ñu khăp lu đơi. Ƀơi anăp Ơi Adai hăng tơlơi pŭ ta gŭ dơ̆ng hrŏm hơbĭt. Mŭt bĕ ƀing ta amăng pran jang Ñu, mơak mơai tơlơi amăng war Ñu. Bơni hơơč anăn Ñu nanao. Ta adoh bơni hơơč anăn Ñu nanao. Ơi Adai ƀing ta jing Yang hiam klă, tơlơi khăp tơlơi pap Ñu dŏ hlŏng lar, tơlơi sĭt Ñu dŏ kơjăp nanao, hlŏng lar nanao tơlơi sĭt Ñu dŏ. Ƀing ta ăt dơ̆ng ta lơ̆k hră ta đŏk, pơklă tơlơi đaŏ găn mơ̆ng tơlơi phung ƀing djru đaŏ ta đŏk hrŏm hơbĭt. Kâo đaŏ kơ Ơi Adai, Ñu kơtang biă mă, Ñu yơh Pô pơjing lŏn tơnah hăng adai. Kâo đaŏ kơ Yêsu Krist, Ană ha čô Ơi Adai, laih anŭn Ñu tha Yang prŏng hloh kơ ƀing ta yơh. Yang Bơngăt Hiam brơi kơ dra Mari pi kian laih anŭn tơkeng kơ Ñu. Ñu ruă nuă gah yŭ tơngan Pôntơ Pilat, arăng pơ̆ng Ñu pơ kyâo bơrkal. Ñu djai laih anŭn arăng dơr Ñu. Ñu truh pơ plơi atâo djai, hloh klâo hrơi Ñu hơdip glaĭ mơ̆ng mơnuih djai. Ñu đĭ glaĭ pơ adai adih, Ñu dŏ ber gah hnuă kơ Ơi Adai, Ama Pô kơtang biă mă. Mơ̆ng anŭn Ñu či trŭn rai dơ̆ng, kiăng phat kơđi mơnuih hơdip hăng mơnuih djai. Kâo đaŏ kơ Yang Bơngăt Hiam, kâo đaŏ kơ phung ƀing djru amăng abih bang kơnung djuai mơnuih. Kâo đaŏ tơlơi lir duă ƀing hiam klă, tơlơi pap, tơlơi soh, tơlơi jơjăn hơdip glaĭ, laih anŭn tơlơi hơdip nanao. Amen. Mông anai ta sa ai hơbĭt, kâo pô čih hră tal sa đĭ mơnăp iâu laĭ pŏk mông mơguah anai. Ƀing ta sa ai. Pơpŭ bơni hơơč kơ Ơi Adai, Pô hrih pơjing hlô mơnơ̆ng mơnuă, hrih pơjing ană mơnuih, Pô hmâo tơlơi dưi hăng tơlơi djai. Pô hmâo tơlơi khăp prŏng prin hăng ană mơnuih gơmơi. Lăp ƀing gơmơi pơpŭ, lăp ƀing gơmơi kơnang. Lăp ƀing gơmơi bơni năm tơlơi hơdip gơmơi rĭm hrơi. Ƀing gơmơi mơak biă mă yua gơmơi jing soh samơ̆ Ih hmâo iâu ruah gơmơi. Jing ană plei pla Ih, jing lŏm kơ Ih laih. Ơ Ama, samơ̆ hlăk gơmơi rơbat tui tơlơi pơtă tăn Ih, tơlơi juăt hiam klă Ih, yang sat ƀu rơnŭk rơnua ôh, ñu plư lu jơlan, lu wơ̆t gơmơi kiăng răng kơčăng samơ̆ pran jua kiăng drơi jăn tơdu. Khua Yang Yêsu hơi, ră anai ƀing gơmơi ƀu thâo hơmĭ ngă ôh, gơmơi kơnơ̆ng thâo krăn Ih đôč. Lu mơnuih nao pơ anăp Ih hlâo adih, ƀu hmâo lĕ Ih pô đuaĭ, Ih bŏ tơlơi khăp pap. Ƀing gơmơi ră anai, ƀing gơmơi kơnơ̆ng pơčăng năp anăp Ih kar kaĭ mơ̆n, ơ Khua Yang. Kâo hơi pap hơi bĕ abih bang tơlơi soh ƀing gơmơi. Ơ Ama, ră anai ƀing gơmơi nao tơlơi hơ̆k mơak, tơlơi kơkuh pơpŭ kơ Ih guah anai. Hrơi guah anai mơ̆n, kiăng hơdơr kơ, djơ̆ hrơi hơdơr kơ amĭ ama, čang mă djru kơ abih bang hơdră pô Ih yua wai lăng laih, prăp pre laih, abih bang hơdră ñu, kiăng kơ tơlơi pơhiăp ñu rơđah, kiăng kơ tơlơi dưm dăp hơdră ñu ƀu hmâo tơlơi sơkul ôh. Kơnang Yang Bơngăt Hiam Ih pô dŏ hrŏm hơbĭt ñu wơ̆t hăng dŏ hrŏm hơbĭt rĭm čô ƀing gơmơi kar kaĭ mơ̆n. Rơkâo Ih djru ƀing pĕ gong, laih ƀing tơpul adoh, laih dơ̆ng djru mơ̆n kơ ding kơna Ih, či pha brơi tơlơi hiăp guah anai, kiăng kơ abih bang tơlơi pơhiăp ñu, tơlơi pơtô pơtă, rơđah đong kơ abih bang ƀing gơmơi kiăng kơ gơmơi thâo hluh rơđah hrơi yom, hrơi pơpŭ kơ amĭ ama. Kơnang kơ Ih pô djru ñu, ơ Ama. Rơkâo Ih djru mơ̆n kơ abih bang ƀing djru amăng mông kơkuh pơpŭ kiăng kơ hmâo tơlơi hơđơ̆ng. Rơkâo mơ̆n pơgang soh sat čang rŭng amăng lăm pran jua kơ pô rĭm čô gơmơi. Djru kơ mông jơnum gơmơi hơdră mơ̆ng blung truh abih mông hăng tơlơi rơnŭk rơnua. Kâo iâu laĭ hăng anăn Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Rơkâo sang Ơi Adai ta dŏ ber. Ta tui hơdră dơ̆ng ta lăk, ta adoh bơni Ơi Adai mrô 173. Kâo laĭ sa wơ̆t dơ̆ng rơkâo sang Ơi Adai ta mơ̆n ta lăk, ta adoh bơni Ơi Adai mrô 173. Akŏ ñu dŏ amăng tha yang nanao. Sĭt kâo hmâo tơlơi rơnŭk rơnua, lŏn tơnah ƀu hmâo tơlơi, tơlơi rơnŭk rơnua ƀu hmâo tơlơi dưi suaih. Tơdang tơlơi tơnap tap, wang dar kâo kar hăng kơnăl, pran jua kâo ăt bă hăng tơlơi rơnŭk rơnua. Dŏ amăng tha yang nanao, Yêsu kơ kâo. Dŏ amăng tha yang nanao, mă mơi đơi kâo. Yêsu ƀu lui kâo dŏ čơ̆n, Ñu ƀuăn sĭt tui anai. Kâo ƀu lui Ih ôh ta, Yêsu Yang kâo. Amăng hrơi hmâo tơlơi rơnŭk rơnua, mŭt tơ hĭ amăng pran jua, abih bang kar hăng dŏ bơni Khua Yang. Tơlơi rŭng răng ƀu ruai ataih, tơlơi čŭk sat jing mă mơi, bơni Ơi Yêsu Khua Yang yom pơphan. Dŏ amăng tha yang nanao, Yêsu kơ kâo. Ñu ƀuăn sĭt tui anai, kâo ƀu lui Ih ôh ta, Yêsu Yang ta. Hrơi anai dŏ ƀơi lŏn tơnah, mơnŭng mơnua ñu yôm biă mă, dŏ amăng kơmpong phung jing tơnah đôč. Samơ̆ Yêsu či rai, kiăng phung kâo đĭ amăng gơmơi, dŏ nanao amăng sang Ama kâo hăng Adai. Dŏ amăng tha yang nanao, Yêsu kâo kâo. Dŏ amăng tha yang nanao, amăng gơmơi đơi kâo. Yêsu ƀu lui kâo dŏ čăn, Ñu ƀuăn sĭt tui anai. Kâo ƀu lui Ih ôh ta, Yêsu Yang kâo. Truh mơ̆ng anai ta tŏ tui hơdră dơ̆ng ta sa ai hrŏm hơbĭt, ƀing ană bă anai neh mơta čơđai aneh prŏng, laih đĭ anăp anai dŏ mơñi Ơi Adai amăng guah anai. Rơkâo ƀing tơpul čơđai aneh prŏng laih ta đĭ anăp dŏ mơñi Ơi Adai. Mơguah anai ta tơl rơwih đă, bơni Ơi Adai, hmâo dŏ hơbing, čă đe anai prŏng dŏ hơbing Ơi Adai. Mơguah anai kâo pơthâo brơi sang Ơi Adai ta, hmâo sa čô ƀing đaŏ ta ñu wơ̆t glaĭ, ñu lui tơlơi đaŏ jing 10 thŭn bơih. Ră anai ñu wơ̆t glaĭ jing kơ plei Breng Dua, wa Hat, plei Breng Dua, ră anai ta pŏh ngăn ñu wơ̆t glaĭ Ơi Adai, bơni Ơi Adai. Brơi hơdơr mơta jing wa Hat. Ta tŏ tơdă dơ̆ng, ta nao amăng tơlơi kar hăng đŏk pơplih nao rai. Kâo sang Ơi Adai ta lơ̆k, ta đŏk pơplih nao rai, amăng hră adoh mơta, jing mơnu 30. Kâo laĭ sa wơ̆t dơ̆ng kâo sang Ơi Adai ta lơ̆k hră ta đŏk pơplih nao rai, jing mơnu 30. Ta khŏm hmâo kơnuih hrup hăng Yêsu. Akŏ ñu. Kâo đŏk sa lan, ta đŏk sa lan. Tơlơi hơdip amăng Krist kơtang ƀing gih mơ̆? Tơlơi Ñu khăp pơalum ƀing gih mơ̆? Ƀing gih hmâo tơlơi lir hơbĭt hăng Yang Bơngăt Hiam mơ̆? Ƀing gih hmâo tơlơi khăp laih anŭn tơlơi pap kơ tơdruă ƀing gih mơ̆? Tơdah hmâo, brơi kơ ƀing gih ngă brơi kâo bă hăng tơlơi mơak, hăng tơlơi ƀing gih hmâo sa tơlơi pơmĭn, sa tơlơi khăp, laih anŭn hmâo sa hrŏm pran jua. Anăm ngă tơlơi hơget yua kơ kiăng pơang kơ pô ƀôdah yua kơ tơlơi hing ang đôč đač ôh, samơ̆ brơi kơ rĭm čô thâo luă gŭ, lăng mơnuih pơkŏn yom hloh kơ ih pô. Rĭm čô anăm pơmĭn hơjăn kơ tơlơi hiam kơ ñu pô đôč ôh, samơ̆ thâo pơmĭn kơ tơlơi hiam kơ arăng pơkŏn mơ̆n. Brơi kơ ƀing gih hmâo tơlơi pơmĭn kar hăng Krist Yêsu hmâo laih. Ñu jing rup Ơi Adai, samơ̆ Ñu ƀu pơmĭn đĭ Ñu pô pơđơr hăng Ơi Adai ôh. Samơ̆ yua kơ mơ̆ng Ñu pô kiăng, Ñu lui abih bang tơlơi anŭn mă rup sa čô ding kơna. Ñu jing kar hăng sa čô mơnuih, laih anŭn pơƀuh Ñu pô amăng rup mơnuih. Ñu pơtrŭn Ñu pô laih anŭn thâo gưt tơl djai. Ñu djai pơ kyâo bơrkal. Yua kơ anŭn Ơi Adai hmâo pŭ Ñu đĭ glông hloh kơ abih bang hăng ngŏ adih, laih anŭn brơi kơ Ñu anăn yom hloh kơ abih bang anăn. Kiăng pơpŭ bơni kơ anăn Yêsu, abih bang ƀing hăng adai adih, ƀơi lŏn tơnah anai, laih anŭn gah yŭ lŏn tơnah či tŏ tơŭt. Laih anŭn abih bang či pơhaih Yêsu Krist jing Khua Yang, pơhing ang Ơi Adai Ama yơh. Yua kơ Ơi Adai yơh mă bruă amăng ƀing gih nanao, kiăng brơi ƀing gih tơlơi thâo kiăng laih anŭn thâo gưt kơ tơlơi mơak kơ Ñu. Amăng djŏp mơta tơlơi ƀing gih ngă, anăm ƀing gih hiăp brŏk ƀôdah pơgăl ôh. Kiăng kơ ƀing gih thâo jing hiam, ƀu hmâo tơlơi soh arăng dưi ƀuah ôh, kar hăng ƀing ană hiam kơ Ơi Adai, dŏ hơdip tơ̆ng krah lŏn tơnah răm rai, laih anŭn soh sat anai. Ƀing gih khŏm kơčăng kơ tơlơi bơngač tơ̆ng krah ƀing kar hăng pơpŭ năng dai mlăm. Laih anŭn pha brơi kơ gơñu tơlơi pơhiăp hơdip, tui anŭn ƀing gih či jing sa tơlơi hing ang kơ kâo ƀơi hlơi kơ Yang Krist, yua kơ Ñu či pơsĭt kơ khul tơlơi thâo gir khul bruă kâo ngă ƀu jing đôč đač ôh. Anai yơh tui hăng tơlơi hră Philip črăn 2, lăn 2, lăn 11, 13, 16. Ră ruai tơlơi Yang Yêsu Krist Ñu gưt asăp Ama truh kơ djai. Laih dơ̆ng Ñu ƀu kar hiăp brŏk, ƀu hiăp hơget ôh, Ñu pŭ kơ Ama. Ƀing ta kar mơ̆n ta pŭ yơh, Ơi Adai laih pŭ kơ amĭ ama ta amăng lŏn tơnah rơkơi mơ̆n. Mơ̆ng anai ta tŏ tui hơdră dơ̆ng, rơkâo kơ ƀing ta pul hlăk ai hlăk krah, laih ta đĭ pơanăp anai ta adoh bơni Ơi Adai amăng guah anai. Rơkâo sang Ơi Adai ta sa ai hrŏm hơbĭt hăng ƀing ta pul hlăk ai hlăk krah, laih đĭ pơanăp adoh bơni Ơi Adai. Bơni kơ ƀing tơpul hlăk ai hlăk krah, adoh, pơpŭ bơni hơơč kơ amĭ ama. Mơ̆ng anai ta tŏ tui hơdră dơ̆ng ta nao tơlơi pơyơr. Rơkâo pă čô ƀing tha rơyang mă tơlơi pơyơr, ơi Thê, kar hăng ama Khanh, ama Jun, kar hăng ama Chuyên, ƀing mă gơnam pơyơr mơguah anai. Ta lơ̆k hră adoh, ta adoh bơni Ơi Adai mrô 132, ta đŏk, ta adoh abih jơlan. Lĕ sa wơ̆t dơ̆ng ta lơ̆k hră adoh mrô 132. Ơ Khua Yang kâo pơyơr, kâo pơkă kơ Ih. Ơ Khua Yang kâo pơyơr, bim năng kơ Ih. Yua laih ƀơi ƀăng ngă yang, pơyơr laih hăng abih pran jua, Ih pô samơ̆ laih kâo, kâo jao kơ Pô. Ơ Khua Yang kâo pơyơr, ƀing tơlơi hơdip kâo, ƀing gơnam Ih pha brơi, yua tui Ih kiăng. Tơdah ƀing tơlơi hơget kơ kâo, kâo ngă tơm hăng tơlơi hơ̆k, ră anai laih anŭn nanao, wơ̆t sang Khua Yang. Ơ Khua Yang kâo pơyơr, ƀing prah hăng mah, Ih pô brơi kâo jing drŏng ƀôn tui yam. Bim năng kơ Ih soh sel, yua kơ Ih song mă kâo, kâo dŏ tŏng ten hăng Ih, ơ Krist Khua Yang. Ta pơdơi tui anŭn. Ră anai ƀing ta sa ai hơbĭt, iâu laĭ Ơi Adai, čang Ơi Adai yua gơnam anai djơ̆ tui Ơi Adai čang, rơkâo kơ Ơi Adai lĭ pơanăp iâu laĭ gơnam kơ Ơi Adai. Ơi Adai Ama pô mơyang, pô lăp gơmơi kơkuh pơpŭ pơyơr đĭ tơlơi bơni hơơč Ih. Yua Ih jing Ơi Adai pô hrih mơjing, Ơi Adai lŏn, abih bang mơnơ̆ng mơnuă jing lŏm Ih soh sel, ơ Khua Yang. Gơmơi bơni kơ Ih prŏng prin biă mă. Ơ Khua Yang, gơmơi lăng glaĭ gơmơi jing ană mơnuih Ih hrih jing. Ih pha brơi tơlơi hơdip. Ơ Khua Yang, ană mơnuih gơmơi pơrơngiă hĭ tơlơi mơyun hiam Ih brơi laih gơmơi mơ̆ng blung đưm dih. Ơ Khua Yang, bă hăng tơlơi soh. Gơmơi ƀuh glaĭ tơlơi khăp Ih prŏng, tơl Ih khăp kơ ană mơnuih gơmơi. Ih săn tơlơi hơdip Ih yua kơ gơmơi. Ơ Khua Yang, gơmơi hơdip ră anai, Ih pha brơi gơmơi hơdip. Gơmơi bơni kơ Ih prŏng prin biă mă, ơ Khua Yang. Ƀơi mơguah anai, ơ Khua Yang, sang Adai Ih tar ƀar lŏn tơnah, phara kơnung djuai, phara tơlơi pơhiăp. Hlơi pô Ih lŏm kơ Ih, Ih ruah, Ih iâu kơ ƀing jing ană bă plei pla Ih. Ơ Khua Yang, ană mơnuih gơmơi hơdơr nanao hơget mơnơ̆ng Ih pha, hơget tơlơi Ih brơi gơmơi tơlơi mơyun hiam anŭn. Ơ Khua Yang, gơmơi prê prăp tơlơi pơmĭn, pran jua, sum čut ao buh gơmơi rai ƀơi sang Yang Ih. Pơyơr đĭ tơm bah tơlah gơmơi adoh bơni kơ Ih. Ơ Khua Yang, Ih pha brơi gơmơi lu mơta mơnơ̆ng hiam biă mă kơ ană mơnuih gơmơi. Ơ Khua Yang ah, guah anai kâo wơ̆t klâo pă ayŏng adơi gơmơi hmâo mă laih kơthŭng ană bă Ih, hmâo pơyơr đĭ tơlơi bơni hơơč Ih, hmâo pha brơi gơmơi hơdip amăng sa hrơi kơm rơgao. Ơ Khua Yang, hmâo mơ̆n tơlơi gơmơi ka rơbat, ka hiam, ka klă, amăng tơlơi pơmĭn, amăng boh hiăp, amăng bruă mă gơmơi, rơkâo Ih pô pap brơi. Ơ Khua Yang, kâo dŏ dơ̆ng pơala ƀơi anăp Ih, pơyơr đĭ gơnam anai kơ Ih, čang amăng Ih yua bruă amăng sang Adai Ih, čang djơ̆ tui Ih čang, ơ Khua Yang. Ih laĭ laih amăng boh hiăp Ih, Ih mơak kơ hlơi pô pơyơr hăng pran jua hơ̆k mơak. Ơ Khua Yang, Ih ƀu mơak ôh hơget tơlơi gơmơi dŏ klih, dŏ sen, dŏ đet. Ơ Khua Yang, kiăng Ih djru gơmơi rĭm čô bĕ. Kiăng gơmơi thâo mă tŭ gơnam Ih pha brơi anŭn, kiăng thâo yua djơ̆ tui Ih kiăng, ơ Khua Yang. Djơ̆ kơ bơyan anai mơ̆n amăng rơma năm blan anai. Ơ Khua Yang, Ih pha brơi gơmơi djơ̆ bơyan gơmơi yuă mơtai. Tơdah gơmơi ƀu čoh ôh ƀơi anih anai, laih anŭn čoh ôh anih gơmơi hmâo pioh laih mơtai braih. Đơ ƀing ană bă Ih pơyơr đĭ gơnam Ih ƀơi mông anai. Rơkâo kơ Ih pô, ơ Khua Yang, tuh brơi tơlơi hiam kơ abih bang. Đa ayŏng adơi pơyơr sa črăn amăng pluh, đa tui hăng gơñu hmâo. Ơ Khua Yang, boh hiăp Ih laĭ laih, kiăng gơmơi thâo khŏm bĕ dram gơnam amăng adai adih. Yua kơ ƀu hmâo prơ̆ng ƀơ̆ng mă reh ôh. Anăm ôh gơmơi pơkom amăng lŏn tơnah anai prơ̆ng ƀơ̆ng mă reh, mơnuih thâo tơlơi mă dơ̆ng, ơ Khua Yang. Ră anai Ih brơi tơlơi hiam kơ rĭm čô mơ̆ng tơlơi hơdip asar truh bơngăt gơmơi, kiăng gơmơi thâo dŏ jĕ giăm Ih lu hloh dơ̆ng amăng abih hrơi gơmơi dŏ lŏn tơnah, ơ Khua Yang. Kâo pơyơr gơnam anai kơ Ih, gơmơi iâu laĭ bơni anăn Pô Pơklaih gơmơi, Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Amen. Truh anai ta tŏ đih đă dơ̆ng ta nao tơlơi iâu laĭ, pơala. Iâu laĭ kơ ƀing sang Adai mơta, ta iâu laĭ mơ̆n jing kơ sang Adai klôm Bắc Nam, anai sang Adai kơ arăng tỉnh Gia Lai mơta, sang Adai anai Grê Bai mơta, iâu laĭ mơ̆n sang Adai Plei Breng mơta, iâu laĭ dơ̆ng mơ̆n jing kơ bruă pơanăp anai, tui hăng hmâo trong sai ră ruai laih, ta či ngă gah anăp sang anai, ta anai tui ngă hrăm ar, ta iâu laĭ Ơi Adai čah dŏ hơbĭt. Ta iâu laĭ, kâo sa čô iâu laĭ, iâu laĭ mơ̆n jing kơ hmâo dua pŏk hră ñu čih đĭ pơ anai. Hmâo tơlơi ruă, ta iâu laĭ brơi yă Luč, ñu hmâo tơlơi ruă đih sang jrao. Tơdah iâu laĭ brơi čang Ơi Adai dŏ hơbĭt. Iâu laĭ mơ̆n jing kơ sa čô dơ̆ng iâu laĭ ñu bơni Ơi Adai. Tơlơi ruă duăm ñu sui thun blan laih. Tơm năng tơlơi lông lăng, tơm năng tơlơi kar soh hiư̆m pă, čang Ơi Adai ñu pap brơi. Anŭn pô čih hră anai yă Par Plei Breng 2. Iâu laĭ brơi ñu mơ̆n čang Ơi Adai pap brơi. Hơget tơlơi ñu rơkâo mơguah anai. Kâo, Ama Êm iâu laĭ, iâu laĭ tui hăng Yang Hiam ñu čơrô brơi ih. Iâu laĭ mơguah anai, ta sai hơbĭt kâo Ama Êm iâu laĭ. Ƀing ta hrŏm hơbĭt hăng kâo tơlơi iâu laĭ. Ƀing ta laĭ hrŏm hơbĭt mơ̆n amăng pran jua ƀing ta. Hơget sang Ơi Adai hmâo pơđah đĭ laih, kiăng kơ ƀing ta hrŏm hơbĭt. Ơ Ơi Adai, Ama gơmơi pô dŏ amăng adai adih. Ih jing Ơi Adai pô phŭn kơ tơlơi khăp. Ơi Adai Ama, Ơi Adai Ană phŭn kơ tơlơi pap. Tơlơi pap Ih rơbeh rơbai hăng ană mơnuih gơmơi. Ama gơmơi bơni kơ Ih, nanao Ih ƀu lui gơmơi ôh. Ih ƀu đaih raih gơmơi ôh, Ih ĭt trŭn Yang Bơngăt Hiam Ih. Bơni kơ Ih Ơi Adai ah. Ih jing Yang alum djru gơmơi amăng rĭm hrơi gơmơi hơdip sang khăn čang jai anai. Lŏm ta tơlơi gơmơi bưp găn, nanao Ih jing krơ̆ng gơmơi hăng rŭ mơdơ̆ng brơi tơlơi gơmơi mă bruă, tơlơi gơmơi đuaĭ tui Ih ơ Khua Yang ơi. Guah anai Ama, hlâo hloh kâo či hiăp pơala brơi kơ abih bang phung sang Ơi Adai Ih. Rơkâo tơlơi khăp, tơlơi pap, tơlơi rơnŭk rơnua Ih pô tuh trŭn hăng dŏ hơbĭt hăng abih bang phung sang Ơi Adai Ih. Ama ah, nĕ anai mơ̆n, kâo pô jing sa čô mơnuih ƀu năng lăp ôh, nao ƀơi anăp Yang rơgoh hiam, Yang tơpă, Yang tơlơi khăp. Yua kơ tơlơi khăp Ih ơ Ama blơi laih ană mơnuih gơmơi hăng drah yom pơphan Ih. Tơdah ƀu hmâo tơlơi pap tơlơi khăp Ih ôh abih bang ană mơnuih gơmơi ƀu hmâo hlơi ôh dưi dŏ ƀơi plă tơkai Ih. Ƀu hmâo hlơi dưi rai ƀơi grê anih kơkuh pơpŭ Ih. Ama Ih, Ih rơbeh rơbai biă mă tơlơi pap Ih. Truh mông anai Ama ơi, abih bang ană bă Ih thâo krăn Ih jing Ơi Adai rơbeh tơlơi khăp tơlơi pap anŭn, ñu rai pơ sang Yang Ih, kiăng kơkuh Ih, laih pơpŭ Ih jing Ơi Adai gơñu. Mă bruă Ih kiăng pioh đĭ kơ Ih hăng dram gơnam ñu hmâo, laih pran jua ñu ƀơ̆ng črah kơ ñu hmâo ngă laih sa mơnit mông, Ama hơdră gơmơi kơkuh pơpŭ kơ anai Ama ơi. Ơ Ơi Adai ah, mơnit anai mơ̆n Khua Yang ơi, blung hlâo hloh Ih dŏ djru mơ̆n kâo pô, sang anŏ kâo, ană bă kâo, lăp laih kă, hiam laih kă. Ơ Ama ơi, rơkâo Ih pap brơi gơmơi mơ̆n, ƀu djai jor ôh gơmơi hơdip ƀơi sang khăn anai. Ơ Khua Yang, yang sat ñu ƀu rơnŭk rơnua gơmơi ôh. Ñu yua lu hơdră, lu jơlan, lu tơlơi, ñu dưm ƀĕč laih gah anăp gơmơi, pŏh, thâo, laih kap. Ơ khŏn kiăng ană mơnuih gơmơi lĕ amăng tlung dlăm gơñu. Bơni kơ Ih Ama nanao Ih čông tat gơmơi, biă mă sang anŏ kâo wơ̆t kơ abih bang phung sang Ơi Adai Ih. Ama ơi, guah anai mơ̆n Ih djru tơ̆ng krah abih bang ƀing djru đaŏ Ih, amăng jum dar ƀơi adai răm anŭn hmâo plơi Breng 1 gơmơi, Breng 2, Breng 3. Rơkâo Ih rŭ mơdơ̆ng hăng krơ̆ng tơlơi đaŏ gơmơi, jăng jai gơmơi hơdip sang khăn anai Ama. Nanao kiăng gơmơi ngă pơmơak Ih amăng abih hrơi gơmơi hơdip ƀiă mơnit mông anai Ama ah. Gơmơi dŏ čang dŏ guan Ih iâu gơmơi mŭt dơi amăng anih hiam klă Ih ơ Khua Yang ah. Mông anai mơ̆n Ih djru kơ ding kơna Ih wai lăng sang Ơi Adai plơi Breng. Ama ơi, mơ̆ng anŭn ơi yă Misen pơ anai. Thŭn tha rơma, lu bruă Ih yua kơ ñu. Đa nao pơkŏl kơ bơnai, đa nao đĭ sang, đa bơni kơ lu ƀing ană bă Ih khăp, ngă hơdơr tơngia hiam Ih hmâo pha brơi kơ ñu. Ñu thŭn tha rơma biă mă, tơnap biă mă, đuaĭ hyu, samơ̆ nanao Ih jing Ơi Adai pha pran tăng thêm mŭt kơ ñu dơ̆ng. Mă anŭn hmâo djru bruă dua čô anŭn, jing ană Ama Kli An, sang anŏ ñu, Ih wai lăng pha brơi. Wơ̆t kơ Ama Daniel, kơ kĕ mơ̆n Khua Yang ah, Ih pha brơi tơlơi kơhnâo tơlơi rơgơi kơ ñu, mơ̆ng pha pran tăng thêm. Yua kơ gơmơi jing mơnuih tơdu, mơnuih kơƀah, mơnuih rơmơ̆n. Ơ Ama, gơmơi ƀu anăm ôh, Khua Yang ah, Ih jing Ơi Adai pô nanao pha pran tăng tui hră Philip laĭ. Kâo dưi ngă abih bang bruă yua kơ hmâo Khua Yang dŏ hơbĭt. Gơmơi đaŏ sĭt tơlơi anai Khua Yang Ih dŏ hơbĭt kơ ding kơna Ih. Wai lăng sang Ơi Adai plơi Breng, wơ̆t kơ yang djru mă bruă hơbĭt. Mơ̆ng anŭn tŏ tui dơ̆ng mơ̆n, ding kơna Ih, ơi Tuñ, ơi Bơk, ơi Lina, djru bruă amăng sang Ơi Adai amăng huyện Ia Grai gơmơi. Gah thị trấn, gah B6, dih hmâo dua boh anih, Ia Rông, Ia Ƀă. Gah B1, B2, mơ̆ng anŭn Ih dŏ hơbĭt ding kơna Ih Tuñ kơ kĕ mơ̆n Khua Yang ah. Djru dơ̆ng mơ̆n Khua Yang ơi, 12 čô ƀing tha sang yang gơmơi. Nanao gơmơi hmâo tơlơi pơmĭn laih prăp pre kơ tơlơi či mơdơ̆ng mơkra kơ anih sang kơkuh pơpŭ Ih. Blung hlâo hloh Ih pha brơi gơmơi bĕ. Mrô sa, tơlơi rơnŏm, tơlơi hiăp hroh ia tơña hroh lan. Kiăng gơmơi dưi ngă abih bang bruă, yua gơmơi hrŏm hơbĭt sa pran jua. Rơkâo Ih djru gơmơi amăng 12 čô, ơ Khua Yang ah. Mơ̆ng anŭn hmâo pô čih hră tal sa tal dua, pô djă gơnam tal sa tal dua, laih djru dơ̆ng tŏ tui dơ̆ng gơmơi dŏ păn čô ƀing mơnuih djru hơbĭt kơ bruă, ơ Khua Yang ah, amăng ding kơna sang Ơi Adai plơi Breng. Ră anai Ama ah, gơmơi jing tơlơi pơmĭn mơnuih, gơmơi kiăng pơmĭn nao pơmĭn kơčĕ rai ñu ƀu djŏp ƀu tôm ôh. Ama Ih pha brơi gơmơi tơlơi kơhnâo tơlơi rơgơi, kiăng abih bang bruă kiăng anăn Ih hmâo tơlơi hing ang. Ơ Khua Yang ah, kiăng kơ dêh čar pơtao či truh mơtrah anai, găn mơ̆ng tơlơi gơmơi thâo rơnŏm, thâo pơgop, thâo ngă abih bang bruă yua kơ Ih ơ Khua Yang ah. Yua hră Kôlôs mơ̆n, brơi gơmơi ngă hăng abih pran jua, djơ̆ ngă mơnuih ôh, ngă yua kơ Ih. Kơ kĕ mơ̆n Ama ah, mông anai djru kâo rĭm čô ayŏng adơi gơmơi hrŏm hơbĭt amăng 12 čô. Tŏ tui dơ̆ng abih bang ƀing git gai bruă, ƀing tha sang yang amăng plơi, djru hơbĭt, laih ƀing nai čơđai, ƀing nai hlăk krah, ƀing nai hlăk ai, laih djru ƀing bruă, ƀing nai hmơi nai kơi. Ơ Khua Yang ah, Ih dŏ hơbĭt tuh bơni hiam brơi abih bang bruă amăng sang Ơi Adai plơi Breng gơmơi. Khua Yang ơi, rai ră anai dơ̆ng Ih djru mơ̆n Khua Yang ơi, jing kơ sang Ơi Adai klôm prŏng biă mă, anŭn sang Ơi Adai pô Sài Gòn dih. Hmâo laih anih hrăm, hmâo laih anih pơtăp, hmâo laih anih kiăng kơ pơguar ƀing mơnuih kiăng hrăm pơhiăp Ih. Ama yua kơ thŭn 2022 anai hmâo laih tơlơi mĭn prăp pre kơ tơlơi pơjơnum Ama ah, blan 7 pơ anăp anai. Samơ̆ tui ană mơnuih jing kơna hmâo prăp pre samơ̆ hơdră anŭn. Ơ Khua Yang, yua kơ dôm thŭn pơ anăp pơklŏn ñu dưi hĭ yua kơ mač man pơgăn hĭ ƀu dưi truh tơl ôh. Rơkâo Ih mơ̆n Ama, Ih dŏ hơbĭt ding kơna Ih, Thầy Phước Trường pơ dih, wơ̆t kơ pih kơ 20 čô ƀing mơnuih mă bruă hơbĭt kơ sang Ơi Adai klôm pơ dih. Ih djru mơ̆n pôl ƀă ala mơ̆ng kual rai lai kơmơi, mơ̆n Ama Hơmi, laih dơ̆ng ding kơna Ih Ama Mi, laih ding kơna Ih Ama Đa, ding kơna Ih Ama Ngọc, laih ding kơna Ih lu ƀing gơñu hrŏm hơbĭt Ama Phuni ră anai, dŏ hơbĭt tuh bơni hiam brơi kơ ñu mơ̆n. Nao hăng anăp ƀing kơnuk kơna, nao hăng anăp abih bang ƀing đaŏ Ih, bŏ hăng tơlơi gleh biă mă. Tui kơmơi pô ƀu dưi ngă ôh Khua Yang, Ih dŏ hơbĭt hăng ding kơna Ih mơ̆n kơt kĕ mơ̆n. Djru mơ̆n ding kơna Ih, amăng pôl păl iâu laĭ, amăng kual rai. Mơ̆n anŭn iâu laĭ kơmơi, anŭn iâu laĭ grai bai kơmơi. Ơ Khua Yang, Ih dŏ hơbĭt kơ ding kơna Ih Mơsen, Ama Yui, wơ̆t dŏ ayŏng adơi kơnơ̆ng kơt kĕ mơ̆n. Ră anai dơ̆ng ơ Khua Yang ah, nanao kơmơi bơni kơ Ih prŏng biă mă, Ih hmâo hơdră hiam brơi kơ sang Ơi Adai plei Breng kơmơi lu ding kơna tơbiă đuaĭ nao wai lăng sang Ơi Adai đeng anih taih, anih jĕ. Mơ̆n anŭn Ih djru biă mă ñu, anih taih biă mă ñu. Ding kơna Ama Rơbli dŏ pơ Sa Thơi dih, ding kơna Ih Ama Nhung dŏ pơ Čreo dih, ding kơna Ih Ama Thê dŏ plei Čan, ñu Lil dŏ pơ Thanh An dih, laih ding kơna Wa Ê Yui, laih ding kơna Wa Ê Nglañ, ding kơna Ama Yui dŏ plei O, laih dơ̆ng anai ană mơ̆n kơmơi Ama Mơi dŏ pơ plei Kŏ, laih Đin dŏ pơ anih pơ plei Nŭ. Ơ Khua Yang ah, Ama Huyền, Ama Liêm, laih dơ̆ng Ama Lina, Ama Triệu. Ơ Khua Yang, Ih tuh bơni hiam brơi abih bang ƀing gơñu. Ră anai kơ pran kơtang kơmơi ƀu anăm ƀu dưi ngă hơget sa mơta ôh, tơdah Ih ƀu dŏ hơbĭt. Rơkâo Ih tuh bơni hiam brơi abih bang ding kơna Ih tơbiă mơ̆ng sang Ơi Adai plei Breng anai, čang dưi ba tơlơi lông măt ană plei pla kơmơi, ơ Khua Yang ah. Anai anai dơ̆ng mơ̆n Khua Yang ơi, rơkâo Ih djru mơ̆n kơ sang Ơi Adai plei Breng kơmơi pơmĭn kiăng kơ pơkra tơlơi anih sang kơkuh pơpŭ Ih gah akŏ ñu. Samơ̆ dram năm pă mơ̆ či mă, pơpă mơ̆ či dŏ ñu. Ih hmâo hơdră hiam brơi kơ hlơi pô đuaĭ tơkê pơjing kơ Ih. Yua Ih laĭ mơ̆n, Ih jing Ơi Adai pô phŭn kơ tơlơi pơdrŏng sah. Ih jing Ơi Adai ƀu kơƀah hơget sa mơta, Ih laĭ rơkâo bĕ, tơdah ƀing gih kơƀah. Ră anai Ama ah, sang Ơi Adai Ih nanao tơkê tơjăng hăng Ih, kiăng Ih pha brơi mơ̆n dram năm kiăng dưi pơkra tơlơi anih, tơdah djơ̆ tui Ih kiăng, rơkâo Ih laĭ glaĭ ƀu gleh tơnap ôh Khua Yang ah. Rơkâo Ih djru mơ̆n kơ 12 čô wơ̆t hrŏm ding kơna Ih pơmĭn laih kơ bruă anai. Rơkâo Ih laĭ glaĭ tui hăng tơlơi Ih čang mơ̆n, djơ̆ tui hăng tơlơi mơi kiăng, tui laĭ ơ Khua Yang ah. Mông anai mơ̆n hmâo mơ̆n ayŏng adơi kơmơi pơdah đĭ tơlơi ruă duăm, tơlơi truh bŭp găn kơmơi sang khăn anai mơi ƀu anăm čŭ ôh. Ơ Khua Yang ah, hmâo mơ̆n sang anŏ yă mơ̆ng hmâo tơlơi ruă sui thŭn jŭn blan laih. Tui hăng ană mơnuih kơmơi nanao kơmơi tơkê nao pơ pơgang ih jrao, samơ̆ ƀu dưi ôh. Samơ̆ Ih jing Ơi Adai pô phŭn tơlơi dưi hloh abih bang. Kar sa čô ană Jairus, 12 thŭn luh drah. Ruă dah ƀu thâo huai ôh, ruă dah ƀu ngih klaih ôh. Samơ̆ kơnơ̆ng ruih djơ̆ ao Ih đôč, Ih dưi brơi ñu dưi klaih mơ̆ng tơlơi ruă duăm. Ơ Khua Yang ah, ƀu hmâo bruă hơget tơnap ôh ƀơi anăp Ih, ñu rơgao hloh. Ih jing Ơi Adai pô dưi ngă abih bang. Trŭn mơi mơi đaŏ Ih dưi ngă brơi kơ sang anŏ yă mơ̆ng anai. Ih pap brơi ñu mơ̆n. Laih djru mơ̆n, mơi pơr ăt ruă mơ̆n, mơi ƀu dưi ngă sa mơta ôh, kơnang Ih mơ̆n, nao čuă ngui hăng juh lu mơ̆ng sang anŏ ñu wơ̆t lu ayŏng adơi pơkŏn kơ kĕ mơ̆n đa, dŏ anih ur krao, dŏ ƀơi čao ñu, dŏ ƀơi khăn ñu, kar ơi lơ̆k sui thŭn laih Ih pap brơi Ih dŏ hơbĭt, nao čuă ngui ñu ră anai bĕ Khua Yang ah, wơ̆t lu ayŏng adơi pơkŏn mơ̆n ƀu kơ ƀu thâo tŭm djŏp ôh, Ih jing Ơi Adai pô thâo abih bang ah Ama hơi. Mông anai Ama, tŭm asăp kâo hmâo rơkâo kwưh Ih hmâo mơ̆n ñu ƀu tŭm ôh, ƀu djŏp ôh, rơkâo Ih Ama ah, Ih pơtŭm bĕ. Nao dơr brơi kơ abih bang ƀing ayŏng adơi kơmơi hmâo laih Ih laĭ hrŏm hơbĭt kâo, kâo anai Ama. Kâo pơyơr jao tŭm asăp kâo Ih laĭ anai ƀơi anăp Ơi Adai Ama, Ơi Adai Ană, Yang Bơngăt Hiam, mơ̆ hrŏm hơbĭt, mơi pơgop Ih laĭ anăn Khua Yang yom Yang Yêsu Krist. Amen. Ta tŏ tui hơdră dơ̆ng kâo ƀing tơpul, ta hrăl ta lĕ ta đĭ mơnăp anai ta dŏ mơ̆ng Ơi Adai. Rơkâo sang tem ta sa ai rơbit ƀing ta hrăl. Bơni kơ ƀing ta hlâo dŏ bơni Ơi Adai mơ̆ng kơ anai. Ta tŏ dih dă dơ̆ng, ta hmư̆ tơlơi pơhiăp Ơi Adai dơ̆ng. Mơ̆ng anai tơlơi pơpŭ ta gŭ dơ̆ng bĭt ta tŭ jum boh hiăp Ơi Adai. Kâo jao ding kơna Ơi Adai Ama Lian. Kâo kơkuh kơ abih bang. Rơkâo kơ sang Adai pŏk hơbĭt kâo amăng hră Êphêsô, črăn 6, jơlan 1 truh jơlan 3. Kâo đŏk tui anai. Ơ ƀing jing ană, tui gưt bĕ kơ amĭ ama ƀing gih amăng Khua Yang. Yua kơ tơlơi anŭn jing sa tơlơi găl djơ̆ yơh. Pơpŭ bĕ kơ amĭ ama ih. Anai jing tơlơi pơtă mrô sa hmâo wơ̆t hăng tơlơi ƀuăn nao hrŏm hơbĭt. Kiăng kơ ƀing gih dưi hmâo tơlơi mơyun hiam, laih anŭn dưi dŏ hơdip sui ƀơi lŏn tơnah. Kâo đŏk ƀing ta amăng jơlan phŭn ƀing ta amăng hră Kôlôs tui anai. Ơ ƀing jing ană, gưt bĕ kơ amĭ ama ƀing gih amăng abih bang tơlơi. Yua tơlơi anai pơmơak kơ Khua Yang. Rơkâo phung sang Adai pơgop hơbĭt kâo amăng tơlơi iâu laĭ. Pơyơr đĭ tơlơi bơni hơơč kơ Ih lu lin biă mă, Ơi Adai Ama gơmơi dŏ amăng adai adih. Ih bŏ hăng tơlơi khăp pap kơ rĭm čô gơmơi. Mông anai Ama, gơmơi nao pơ anăp Ih kiăng hmư̆ asăp Ih. Rơkâo Ih pơdưh pran jua rĭm čô gơmơi. Pha brơi kâo tơlơi pơhiăp djơ̆ tui tơlơi Ih kiăng. Kiăng rĭm čô gơmơi đĭ ai mă tŭ hăng thâo krăn tơlơi sĭt Ih Ama. Mông anai kâo pơyơr mơ̆ng anăp Ih, gơmơi iâu laĭ hăng anăn Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Rơkâo kơ phung sang Adai dŏ be̱r. Mơguah anai ƀing ta thâo laih, ƀing ta rai jơnum pơ anih anai tơlơi hrơi hơget tơdah ƀing ta tơña bla. Anŭn yơh tơlơi hrơi, tơlơi hrơi kơ amĭ ih, ta hiăp tui Jrai ƀing ta anŭn. Anŭn tơlơi hrơi anai lĕ, ƀing ta thâo mơ̆n, klih yua hơget ƀing ta mă tơlơi amăng blan tơrơma hơjuh tal dua anai lĕ amăng hrơi anai arăng pioh nao kơ hrơi tơlơi amĭ anŭn. Ta thâo mơ̆ tơlơi anŭn. Anŭn yơh tơlơi ñu mơ̆ng pă tơlơi ñu tơlơi tơbiă rai mơ̆ng ñu anai. Tơlơi anŭn. Ƀing ta thâo amăng hră Ơi Adai čih nao tơlơi amĭ ama tơlơi anŭn. Samơ̆ ƀing ta pioh hrơi juh tal dua amăng blan rơma anai pơkiăng laĭ tơlơi anŭn. Ñu tơlơi amăng čar tơlơi Mer ƀôdah čar Mi anŭn, ƀing ta iâu mơ̆n anŭn. Anăn ñu lĕ tơlơi, anăn amĭ ñu jing tơlơi Ann Maria tơlơi Reeves Jarvis. Kơ anăn ană ñu lĕ Anna Maria tơlơi Jarvis. Anai yơh tơlơi amĭ ñu anai lĕ tơlơi ñu amăng kơ glô pơmĭn lĕ čang pioh amăng sa hrơi ñu lĕ hrơi kơ tơlơi khăp amĭ tơlơi anŭn. Sơ ñu ƀu jing kơ tơlơi ñu anŭn. Anŭn tơlơi ană ñu anai lĕ Anna anai lĕ, ñu tơlơi, tơ tơlơi amĭ ñu djai hĭ anŭn. Anŭn yơh tơlơi ñu ngă tơlơi anai ñu iâu tơlơi pơthư̆ arăng kiăng pioh sa hrơi kơ hrơi amĭ tơlơi anŭn. Anŭn amăng anai hiư̆m pă, lu tơlơi amăng ñu anŭn ka ƀu jing ôh. Samơ̆ tal blung tơlơi ñu pơčah tơlơi ñu ngă hrơi anai lĕ amăng sang Ơi Adai lĕ thŭn 1904, hlai păn, tui anŭn. Amăng thŭn anŭn ñu tơlơi ngă tơlơi hơdơr kơ hrơi amĭ amăng sang Ơi Adai, tui anŭn. Amăng tơlơi 1904 anŭn. Tŏ tui anŭn dơ̆ng amăng thŭn tơlơi 1911 anŭn. Thŭn anŭn mơ̆n tơlơi ñu tơlơi abih bang amăng tơlơi čar Mi anŭn, amăng tơlơi Yuan yơh ti bang anŭn, ñu hmâo mơ̆n tơlơi pơhơdơr hrơi amĭ mơ̆n. Tui anŭn. Samơ̆ ka tôm num amăng abih bang čar ôh. Samơ̆ truh kơ thŭn tơlơi 1914, anŭn yơh hmâo hĭ tơlơi Wilson anŭn, tổng thống ta yơh tui anŭn. Ñu tơlơi bĕč anăn ñu kiăng pioh tơlơi hrơi juh tal dua amăng blan rơma ngă kơ hrơi hơdơr kơ amĭ. Tui anŭn. Anŭn yơh tơlơi rĭm tơlơi thŭn amăng blan rơma anai, hrơi juh tal dua arăng pioh hrơi anŭn kơ hơdơr kơ hrơi amĭ. Anŭn kâo ră ruai nao tơlơi, yua hơget ƀing ta jơnum amăng tơlơi hrơi tơlơi hơjuh tal dua amăng blan rơma anai, mơ̆ng pă tui anŭn. Anŭn ñu tơlơi amăng thŭn sui đưm laih. Sa rơbâo tơlơi duarơpăn rơtuh tơlơi hlơi păn laih truh kơ arăng bĕč anăn ñu anŭn lĕ, tơ ư anŭn lĕ, tơlơi 1911 lĕ. Amăng čar Mi anŭn. Samơ̆ lu anŏk anih lĕ hmâo hloh kơ 60 lŏn ia hmâo ngă hrơi anai. Tơlơi hrơi anai tơlơi amăng hơjuh tal dua blan rơma anai. Samơ̆ amăng čar Việt Nam ƀing ta lĕ ñu tơlơi phrâo anai đôč. Ta iâu thế kỷ 21 anai, phrâo ƀiă đôč, ƀing ta tơlơi yua amăng hrơi anŭn. Samơ̆ amăng boh hiăp Ơi Adai lĕ, ñu čih nao tơlơi ƀing ta hăng amĭ ama ƀing ta. Tui kơ Anna anai lĕ, ñu amăng anŭn lĕ, ñu kiăng lĕ, amăng hrơi anai lĕ, ñu nao ngui pơ amĭ ama ñu, bơni kơ, ñu nao ngui amĭ ñu, bơni kơ amĭ ñu, tơlơi kơñăm ñu ngă amăng tơlơi ñu anŭn, tui anŭn. Samơ̆ amăng hră Ơi Adai čih brơi kơ hăng rĭm čô ƀing ta. Bruă ƀing ta hăng amĭ ama ƀing ta hiư̆m pă. Tui anŭn yơh amăng hră Êphêsô črăn 6 jơlan 1 truh jơlan 3, ñu čih brơi kơ hăng rĭm čô ƀing ta. Bruă ană bă hăng amĭ ama. Anŭn akŏ ƀing ta kiăng pơhrăm. Ƀing ta đŏk amăng anai, mă jơlan 1 truh jơlan 3, ƀing ta kơsem amăng anŭn. Ñu tơlơi dua bruă ană bă ngă hăng amĭ ama. Rơđah đen biă mă amăng ñu anŭn. Ta thâo, ta đŏk ta thâo mơtam yơh amăng anŭn. Mrô sa čih brơi kơ amăng jơlan 1 ñu lĕ tui gưt kơ amĭ ama. Ta đŏk amăng jơlan 2 ñu lĕ pơpŭ kơ amĭ ama. Dua tơlơi anŭn ƀing ta kiăng hrăm mơguah anai. Ƀing ta nao yaih amăng tơlơi tui gưt kơ amĭ ama. Ƀing ta tơña amăng rĭm čô ƀing ta tơlơi tui gưt kơ amĭ ama kiăng laĭ hiư̆m pă ôh. Tui anŭn. Anŭn yơh ƀing ta đŏk amăng anai tui gưt kơ amĭ ama. Rơđah đŏng tui anŭn. Samơ̆ ƀing ta tơña tui gưt kơ amĭ ama kiăng laĭ hiư̆m pă. Tơlơi anŭn. Anŭn yơh ta kơsem glaĭ amăng hră tơlơi Kôlôs črăn 3 jơlan 20 a rơkĕ mơ̆n ñu laĭ: Gưt bĕ kơ amĭ ama ƀing gih. Tui anŭn. Anŭn ñu laĭ ta tơlơi laĭ ră anai tơña laĭ tui gưt kơ amĭ ama kiăng laĭ hiư̆m pă bĕ. Tui anŭn. Ƀing ta kiăng thâo hluh tơlơi boh hiăp anai, ƀing ta lăng tơlơi boh hiăp tơlơi pơhiăp Grek ñu čih brơi kơ hăng rĭm čô ƀing ta hiư̆m pă tơlơi anŭn. Amăng anai ñu čih brơi kơ hăng rĭm čô ƀing ta ta pơđing tơña hmư̆ ñu čih tui anŭn. Ƀu djơ̆ dơ̆ng tui anŭn yơh, kiăng ƀing ta pơrơđah, čih tui anŭn. Anŭn dơ̆ng hiư̆m pă dơ̆ng, kiăng ƀing ta ngă tui. Tŏ tui dơ̆ng, kiăng ƀing ta laĭ glaĭ. Pă pơta anŭn, tơlơi kiăng laĭ amăng boh hiăp Grek, ñu čih tơlơi ñu anŭn. Anai tơlơi ñu, tơlơi mơ̆ng phŭn ñu mơ̆ng pă tơlơi anai. Anai ñu laĭ ta tơlơi pơđing tơña hmư̆ tui anŭn. Yua ƀing ta tơlơi gah yŭ tui anŭn. Ta hmư̆ pô gah ngŏ tui anŭn. Anŭn yơh tơlơi amăng anai ñu čih. Tui kơ hăng rĭm čô ƀing ta thâo krăn. Boh hiăp Jrai ƀing ta tui gưt kơ amĭ ama. Kơ kiăng laĭ hiư̆m pă. Djơ̆ mơ̆ ƀing ta hmư̆ dơ̆ng tơ anŭn djơ̆, djơ̆. Amăng anai kiăng laĭ boh hiăp Grek laĭ hmư̆ laih anŭn ngă tui. Tơlơi ñu anŭn. Tui anŭn kiăng laĭ. Ƀing ta nao kơjăp tui dơ̆ng. Amăng anai ñu čih brơi kơ hăng rĭm čô ƀing ta. Ƀing ta đŏk jơlan phŭn ƀing ta ñu laĭ tui anai ñu laĭ. Ơ ƀing jing ană, hmư̆ bĕ kơ, gưt bĕ kơ amĭ ama ƀing gih amăng abih bang tơlơi. Tui jơlan phŭn ƀing ta. Hrup kơ laĭ ăng lĕ, ƀing ta hmư̆, pơđing tơña hmư̆, laih anŭn ngă tui. Kiăng laĭ tui anŭn. Amăng anai čih brơi kơ rĭm čô ƀing ta tơlơi. Ta gưt kơ amĭ ama ƀing ta amăng abih bang tơlơi. Hiư̆m pă ƀing ta thâo hluh tơlơi anŭn. Abih bang tơlơi. Ôh, năng ai amĭ ama amăng anai ƀing ta hmâo amĭ hmâo ama ƀing ta jing amĭ. Ôh, hmư̆ boh hiăp anai. Ană bă khŏm gưt kâo hăng abih bang tơlơi. Ƀing ta pơhiăp hơget kiăng ană bă ƀing ta gưt abih bang. Ƀôdah tơlơi ană ƀing ta lăng nao amĭ ama, amĭ ama ta hiăp hiư̆m pă ta, ñu hiăp hơget ta gưt abih bang. Hiư̆m pă tơlơi pơhiăp anai. Anŭn ƀing ta kơsem amăng jơlan 1 ñu laĭ tui anai. Êphêsô črăn 1a tui anai ñu laĭ: Ơ ƀing jing ană, tui gưt bĕ kơ amĭ ama ƀing gih amăng Khua Yang. Amăng anai ñu čih brơi kơ rĭm čô ƀing ta ñu laĭ amăng Khua Yang. Ƀing ta kơnăl tơlơi klơ plơ̆k anŭn. Ƀôdah ama plơ̆k anŭn, ƀing ta iâu ama kơñĭ hă. Amăng anai ñu laĭ amăng Khua Yang. Hiư̆m pă ƀơi anai? Kiăng laĭ kơ rĭm čô ƀing ta jing ană bă Ơi Adai, lŏm kơ Ơi Adai. Amăng ñu laĭ anai ta lŏm kơ Ơi Adai, ta ană bă Ơi Adai. Phŭn ñu amăng anai lĕ ngă tui tơlơi Ơi Adai pơhiăp. Boh hiăp Ơi Adai. Tơdah amĭ ama ƀing ta hiăp ƀing ta, laĭ ƀing ta, pơđar ƀing ta, ñu kơđai glaĭ boh hiăp Ơi Adai. Ñu ƀu djơ̆ tui ôh tơlơi Ơi Adai pơhiăp. Ƀing ta gưt ƀu? Anŭn tơña. Sĭt nik ƀing ta ƀu gưt ôh. Anai ñu laĭ amăng Khua Yang. Ƀing ta jing ană bă Ơi Adai. Blung hloh hloh Ơi Adai. Či dong. Anŭn yơh kâo huĭ mă ƀing ta tơlơi, yua tơlơi dưi amĭ ama ƀing ta ngă ană bă ƀing ta. Či dong. Anai yơh ană bă dơ̆ng, ta kiăng gưt amĭ ama ƀing ta, ta khŏm lăng tơlơi hră Ơi Adai pơhiăp. Đuaĭ tui tơlơi ñu anŭn. Hrup ƀing ta lăng mơnil, lăng gah pă djơ̆, gah pă ƀu djơ̆. Tui anŭn. Hă? Tui anŭn tơlơi ană bă. Amăng anai ñu čih brơi kơ rĭm čô ƀing ta. Ñu laĭ tui anai amăng Tơlơi Bơrơtuh črăn 1 jơlan 8 ñu laĭ: Ơ ană kâo, hmư̆ bĕ tơlơi ama pơtô pơhrăm. Anăm lui hĭ ôh tơlơi amĭ ih pơtô. Amăng anai ñu čih brơi kơ rĭm čô ƀing ta hră Tơlơi Bơrơtuh črăn 1 črăn 8 ñu laĭ hơget? Tơlơi ama ƀing ta pơtô. Hiư̆m pă? Amĭ ƀing ta pơtô. Tui hơget ñu laĭ? Ƀing ta hmư̆. Ƀing ta anăm lui ôh. Samơ̆ ƀing ta kơlăng sem tơlơi ñu djơ̆ hă ƀu djơ̆. Tui boh hiăp Ơi Adai. Ƀu djơ̆ ôh, djơ̆ ñu ôh. Ñu ƀu djơ̆ hăng pran jua kâo. Ƀing ta anăm pơmĭn amăng akŏ glô ƀing ta. Amĭ ama ƀing ta pơđar laĭ tơlơi hơget ƀing ta pơmĭn. Ôh, ñu ƀu djơ̆ hăng kâo ôh. Ƀu djơ̆ tơlơi anŭn ôh. Ƀing ta laĭ. Ta lăng kơsem boh hiăp Ơi Adai. Ñu djơ̆ hăng tui boh hiăp Ơi Adai mơ̆n. Anăm laĭ, ôh, amĭ ama kơ hiăp ruă kâo đơi. Ñu ngă ƀu ăk kâo ôh, kâo ƀu gưt ôh. Ñu ƀu djơ̆ tui anŭn ôh. Ƀing ta kơsem kơ yang kơsem boh hiăp Ơi Adai, amĭ ama ta hiăp tui hăng boh hiăp Ơi Adai anŭn, ñu djơ̆ tui boh hiăp Ơi Adai ƀĕ. Tui anŭn. Djơ̆ laĭ, ôh, amĭ ama hiăp djơ̆ ruă pran jua kâo, amĭ ama ngă ƀu mơak kâo. Ôh, ƀing ta ƀu gưt ôh, ƀu yua ñu ruă kâo. Ƀu djơ̆ tui anŭn ôh. Hă? Anai yơh kâo kơñăm ƀing ta, kiăng ƀing ta kơsem amăng boh hiăp Ơi Adai. Tui anŭn. Anŭn nanao amăng pran jua kơ rĭm čô ƀing ta, ƀing ta nanao kơsem tơlơi amĭ ama ƀing ta hiăp. Laĭ pơtă ƀing ta tui anŭn. Yua hơget tơl mơ̆ ƀing ta ngă tui anŭn mơ̆? Ƀing ta thâo tui asar đeh, ƀing ta thâo krăn sĭt tơlơi. Ta yua amĭ ama, pô tơkeng, pô čem rong, pô mă bruă gleh glan, tơnap tap. Tơlơi, thậm chí arăng laĭ ñu tơlơi pơsăn tơlơi hơdip ñu. Tui anŭn, ñu khăp kơ ană bă. Klih yua tơlơi ñu anŭn. Ƀing ta thâo krăn klă tơ̆n. Kâo mưn mă kâo hơdip amăng sang anŏ amĭ ama kâo. Gleh lu lin mă. Kâo hlăk tơlơi čơđai, kâo ƀu hluh tơl ôh. Ƀing ta hmâo sang anŏ, ƀing ta thâo hluh tơl. Tơlơi amĭ ama ta hơdip gleh glan ñu pă tui anŭn. Klih yua anŭn ƀing ta pơđing tơngia, ƀing ta hmư̆, ta lăng anŭn djơ̆ tui boh hiăp Ơi Adai ƀĕ. Dah djơ̆ tui ƀing ta gưt, gưt tơlơi sẵn sàng ta ngă tơlơi ñu anŭn. Amăng anai ƀing ta tơña yua hơget. Amăng anai ta đŏk tơlơi Êphêsô črăn 6 črăn 1b hăng Kôlôs črăn 3 črăn 20b tui anai. Ta ĕp Êphêsô ñu laĭ: Yua tơlơi anŭn jing sa tơlơi găl djơ̆ yơh. Anai sa tơlơi găl djơ̆ yơh. Djơ̆ biă mă yơh, ñu ƀu soh glaĭ sa mơta tơlơi hơget ôh. Yua ƀing ta tơlơi hmâo amĭ ama, hrup kơ laĭ klĕng tơkeng gleh glan. Dah ta ră ruai tơlơi ñu, ƀing ta pơrơđah tơlơi ñu anŭn. Tơlơi amĭ ama tơlơi glan, ta dŏ ƀơi tơkai ñu, lĕ ñu anŭn, ñu tơlơi khan glaĭ ƀing ta, ñu ruai glaĭ tơlơi hơdip čơđai ƀing ta, ta ƀuh glaĭ gleh tơnap tap mă. Ƀing ta ră anai hrup čơđai ră anai ñu ƀu ƀuh tơlơi gleh đưm hiư̆m pă. Năng ai ñu, ƀing ta ha dơ̆ng gleh amĭ ama đưm hiư̆m pă anŭn. Kâo ƀu ƀuh nao ôh, yua đưm arăng lĕ amĭ ama lĕ ñu yua hơlang lĕ ñu ngă sang ta hăp đa đưm. Ñu buih ƀơ̆ng rơyă tơlơi brơi ană bă ñu tơlơi kiăng hmâo asơi. Ƀing tal tŏ tui tơlơi tal tơlơi mơi dơ̆ng ñu pŭng pŏh ƀơi hmua, ñu iă teng heng, ñu pioh ƀing ta pơ anai pơ adih. Lu lin tơlơi. Amăng rơnŭk ƀing ta anai arăng grô čan, arăng mă bruă, lu lin ñu phara phara tơlơi tơnap tap amĭ ama tŭ. Tui anŭn. Phara phara. Anai yơh tơlơi găl djơ̆ biă mă ƀing ta, tơlơi ngă tơlơi anŭn. Gưt kơ amĭ ama ƀing ta. Djơ̆ ñu ƀu hmâo soh tơlơi ôh, tơlơi anŭn kiăng laĭ anŭn. Amăng anai ñu laĭ dơ̆ng tơlơi yua kơ tơlơi anai yơh tơlơi pơmơak kơ Khua Yang. Hrup tơlơi amăng črăn, kar hăng hră Ơi Adai čih amăng hră Kôlôs, pơmơak kơ Khua Yang. Ta tơlơi gưt asăp amĭ ama ƀing ta, amĭ ama ƀing ta pơtă ƀing ta tui boh hiăp Ơi Adai, ƀuh kơđai glaĭ ñu djơ̆ tui boh hiăp Ơi Adai. Ƀing ta gưt amĭ ama ƀing ta tui ñu anŭn, gưt tui, ngă tui tơlơi ñu anŭn. Mơak Khua Yang. Tui anŭn. Ƀing ta kiăng tơlơi ngă mơak Khua Yang ƀing ta, ƀing ta gưt tui amĭ ama ƀing ta ngă mơak Khua Yang. Anai amăng hră Ơi Adai čih ñu laĭ, pơmơak kơ Khua Yang. Tui anŭn. Kâo tơña ƀing ta, amĭ ama ƀing ta mơak ĕ. Anai ƀing tơlơi ră anai pơmơak kơ Khua Yang. Ƀing ta ngă tui amĭ ama ta pơtă djơ̆ tui anŭn lĕ amĭ ama ƀing ta mơak. Amăng anŭn. Samơ̆ lu mơnuih hơdip amăng lŏn tơnah anai hiư̆m pă. Luăt, amĭ ama kâo ñu lĕ, tơkai rĕ kâo lĕ ñu mĭn lĕ, hơjol hơjĕč, ƀuh gleh glăn ôh, huai tơnap tap ôh. Tui anŭn yơh, ñu mĭn mơñum mĕč đôč. Hrup čơđai ñu ka ƀuh tơl tơlơi anŭn ôh. Tui anŭn. Ƀu djơ̆ anŭn ôh. Amĭ ama ƀing ta gleh glăn tơnap tap lu lin biă mă yơh. Anŭn ƀing ta tơlơi ta ngă ñu kiăng mơak kơ ñu mơ̆n. Tui anŭn. Ta gưt kơ ñu mơak. Amăng tơlơi ană Jrai ƀai đa hơdip ñu đaŏ mơ̆n, ñu đaŏ tơlơi tơdu. Amăng anŭn lĕ ñu pơhiăp glaĭ tơlơi amĭ ama ñu ƀu geh găl ôh. Hrup kơ thŭn hlâo kâo yua amăng hrơi amĭ ama mơ̆n. Kâo tơlơi hơdơr, tơlơi kâo ră amăng hră pơkŏn. Tơlơi anai kâo ră ruai glaĭ, dah ră ruai kơ ƀing ta hmư̆ glaĭ. Sa čô ană ñu pơhiăp kơ amĭ ama ñu. Ñu ƀu gưt tui amĭ ama ñu ôh. Yua tơlơi hơget? Yua amăng glai tơnah đôč. Amĭ ama ñu tơlơi pơpha glai tơnah amăng adơi ayŏng ñu. Ñu ƀu tŭ ư ôh. Ñu ruă amăng pran jua. Ñu hiăp glaĭ ƀu hiam kơ amĭ ama ôh. Tui anŭn. Ñu ƀu tŭ ư, yua hơget lĕ amĭ ama amăng ñu tui anŭn. Amăng tơlơi nguồn gốc amăng hră Grek ñu laĭ anŭn kơ quyền hạn amăng pô cấp trên anŭn. Anŭn yơh kâo kiăng laĭ anai, amĭ ama ñu hmâo mơ̆n tơlơi dưi amăng tơlơi ană bă, tơlơi hơget ñu hmâo amăng sang anŏ ñu brơi tơlơi brơi. Tui anŭn. Ñu quyền hạn amăng ñu, amăng amĭ ama. Pô anai lĕ ñu ƀu tŭ ư tơlơi anŭn ôh. Pơdeh laih amăng amĭ ama, wơ̆t adơi ayŏng ñu mơtam yơh. Tơlơi anai. Anŭn hiư̆m pă? Ơi Adai jao amĭ ama amăng tơlơi sang anŏ. Ñu yơh tơlơi pô hmâo tơlơi dưi amăng anŭn. Anŭn yơh ƀing amĭ ama ngă hơget ƀing ta hiư̆m pă? Ta mơ̆ng tơngia ƀing ta, ƀing ta tơlơi ngă tui tơlơi ñu. Dah ngă tui, djơ̆ tui boh hiăp Ơi Adai. Samơ̆ lu mơnuih anai yua tơlơi anŭn ngă amăng sang anŏ rŭng răng lu mơta tơlơi. Anŭn yơh ƀing ta kơjăp nao dơ̆ng tơlơi hrăm amăng mrô dua ră anai, pơpŭ kơ amĭ ama. Hrup kơ laĭ tơlơi, tơdah tơlơi hơget amăng amĭ ama, tơlơi dơ̆p dă tơlơi anŭn, ƀing ta hmâo kơnuih ƀing ta hmâo tơlơi pơpŭ. Anai mrô dua ƀing ta kiăng hrăm. Amăng anai čih klă rơđah đong mă ñu laĭ pơpŭ bĕ kơ amĭ ama ih. Amăng anai čih brơi kơ ƀing ta kiăng thâo hluh hiư̆m pă amăng anai. Amăng anai pơpŭ amĭ ama hiư̆m pă ƀing ta thâo hluh. Djơ̆ mơ̆n ƀing ta hluh tui anai. Amĭ ama kâo đaŏ Ơi Adai, kâo pơpŭ. Amĭ ama kâo ƀu đaŏ Ơi Adai ôh, kâo ƀu pơpŭ ñu. Dah ta tơña glaĭ tui anai. Ơ, ñu jing amĭ ama kâo ih. Ơ, ñu ƀing ta lui laih. Ñu nĕ ngă ama kơ dơ̆ng ta. Ta ngă ama dơ̆ng, ñu jing ană dơ̆ng. Thâo ƀĭ. Tui anŭn. Ƀu thâo jơ̆ dêh. Ƀu thâo. Ƀing ta jing ană, ană yơh. Tui anŭn. Luật mơnuih lĕ. Ơ, jing anai jing ama kơ ta lĕ ñu ngă, ñu ƀu đaŏ ôh. Ơ, mơ̆ng anŭn ñu ƀă dơ̆ng, ñu ƀu rơgơi ôh. Ơ, ñu sat ôh, ñu hin đơi. Ơ, ñu mlŭk đơi. Ơ, ñu tha rơma laih. Ơ, ñu sat đơi. Ơ, lu li tơlơi. Kơ lĕ yua anŭn ƀing ta ƀu djơ̆ bĕ. Mơ̆ng anai ñu čih brơi kơ rĭm čô ƀing ta ñu laĭ pơpŭ bĕ kơ amĭ ama ih. Ñu laĭ tui anŭn yơh. Anŭn yơh, wơ̆t hơget amĭ ama ƀing ta, brơi ƀing ta hơdip amăng lŏn tơnah anai, wơ̆t pơdrŏng hin, đaŏ ƀu đaŏ, ñu jing amĭ ama ƀing ta laih, ƀing ta jing sa čô ƀing đaŏ laih. Ƀing ta hiư̆m pă, ƀing ta pơpŭ. Anăm laĭ ôh, ôh, ama kơ anai pơtŏ mlŭk đơi. Tui anŭn yơh, ƀing ta hiư̆m pă, hiăp glaĭ ñu phara. Ta ƀu pơpŭ ñu, ƀu ƀing đing tơngia ta hmư̆ ôh. Tui anŭn. Lu wơ̆t ƀing ta, tơdah ƀing ta ngă tui anŭn ñu ƀu djơ̆ ôh. Anai ƀing ta pơpŭ amĭ ama ƀing ta, wơ̆t amĭ ama ƀing ta tha rơma tơ mơ̆n. Wơ̆t ñu thâo thĕ dŏ pă tơ mơ̆n. Wơ̆t anŏ anih ƀing ta dŏ ƀun rin, wơ̆t tơdrŏng sah, djŏp mơta tơlơi amăng sang anŏ ƀing ta dŏ pơpŭ. Anai yơh tơdah ƀing ta ƀu pơpŭ ôh amĭ ama ƀing ta, ñu kơđai glaĭ boh hiăp Ơi Adai. Ñu đi ngược với lời Chúa. Ơ, boh hiăp Ơi Adai pơtă kơ rĭm čô ƀing ta ñu laĭ hiư̆m pă. Mơ̆ng anai ñu čih brơi kơ rĭm čô ƀing ta, ƀing ta kơsem. Anai ñu laĭ, anai tơlơi pơtă mrô sa. Anŭn ƀing ta kơsem ĕp amăng tơlơi hơdip kơ rĭm čô ƀing ta, tơlơi pơtă mrô sa. Djơ̆ mă tơlơi pơtă Ơi Adai, pluh mơta tơlơi juăt mrô sa ñu tơlơi pơkŏn đôč. Anai yơh tơlơi mrô sa anai mơ̆ng pă. Yua kơ tơlơi pă mơta gah ngŏ, pluh mơta tơlơi juăt, pă mơta gah ngŏ anŭn năm mơnuih hăng Ơi Adai. Năm mơta gah yŭ, mă mơta tơlơi rơma anŭn lĕ ñu pơpŭ kơ amĭ ama. Anŭn tơlơi mrô sa amăng hră Ơi Adai čih kơ ană mơnuih hăng ană mơnuih ƀing ta khŏm pơpŭ amĭ ama ƀing ta. Ƀing ta thâo kơ laĭ tơlơi pơpŭ kơ amĭ ama ñu čem rong djŏp mơta tơlơi. Samơ̆ mơ̆ng anai hmâo mơ̆n amăng tơlơi gleh tơnap amăng sang anŏ ƀing ta. Amĭ ama ƀing ta ƀu djai ôh tơlơi hiăp pơiă pơiŏng amăng ană bă. Ñu dêh. Hrup kơ hơdip tơlơi amăng sang anŏ ăt kơ găn tơlơi anŭn. Yua hơget? Amĭ ama ta glaĭ mơ̆ng hua, glaĭ mơ̆ng jek, tơlơi gleh glăn ñu. Tơlơi kơtraŏ ñu. Tơlơi ƀu ak ñu, iă iŏng anai hơjan hlim ăt iă thơ̆ng amăng drơi jăn ñu. Đa ñu hiăp rĭm čô ƀing ta hiư̆m pă. Ruă kơ ană bă. Hmâo mơ̆n. Tui anŭn hmâo mơ̆n. Đa tơlơi arăng yua tơlơi hăng tơlơi khăp ñu teh ană bă. Hmâo mơ̆n. Teh hơon. Hmâo mơ̆n. Hiư̆m pă ta dơ̆ng, pơpŭ ƀing ñu. Dŏ anŭn pơpŭ đôč. Tui anŭn. Ƀing ta yua lĕ thông cảm, ƀing ta pap, rai. Pap kơ ñu. Yua ta thâo krăn ñu tơlơi gleh glăn lu tơlơi. Bruă anŭn. Ñu hmâo tơlơi, hmâo ruă mơ̆n, amăng ñu, amĭ ama. Ñu hmâo yơh. Lu mơta tơlơi. Mơ̆ng anŭn. Samơ̆ ƀing ta khŏm tơlơi lăng. Ƀing ta hơdip hiư̆m pă hăng amĭ ama ƀing ta. Ƀing ta khŏm pap brơi kơ amĭ ama ƀing ta mơ̆n tơdah ñu ngă ƀu djơ̆ hăng kơ rĭm čô ƀing ta. Mơ̆ng anai ƀing ta kơsem ĕp năng hiư̆m pă dơ̆ng. Tơdah amĭ ama ƀing ta tha laih. Ƀing ta pơpŭ hiư̆m pă. Amĭ ama ƀing ta tơlơi kiăng ƀing ta djru. Ƀing ta prăk met ta djru mơtam yơh. Tui anŭn. Amĭ ama ƀing ta tha. Tơdah amĭ ama ƀing ta djai laih, ƀing ta ngă hiư̆m pă lĕ? Ăt ƀing ta dŏ hiăp hiam amĭ ama ƀing ta đôč. Tui anŭn. Anŭn tơlơi pơpŭ. Ta ñu djai ƀing ta ngă hiam brơi ñu ngă anai adih. Lu ană mơnuih ƀing ta lĕ. Amĭ ama dŏ hơdip anai adih. Ngă hiam tơl amĭ ama djai hiăp sat tơlơi djŏp mơta tơlơi. Anŭn yơh hră Ơi Adai čih amăng kơ rĭm čô ƀing ta tŏ tui tơlơi hơget. Amăng anai ñu čih brơi kơ rĭm čô ƀing ta ñu laĭ. Hmâo tơlơi mơyun hiam. Ƀing ta ƀuh mơ̆ng anai. Anai tơlơi hơget amăng boh hiăp, tơlơi pơhiăp Grek lĕ. Klih Yuan kâo laĭ ăng tơlơi pơpŭ kơ amĭ ama. Ñu hmâo tŭ yua amăng rĭm čô ƀing ta, amăng rơnŭk anai rơnŭk tơdơi mơ̆n. Amăng anai ñu laĭ hmâo tơlơi mơyŭn hiam, ñu čih brơi kơ rĭm čô ƀing ta. Tơlơi mơyŭn hiam anai amăng tơlơi pơhiăp Grek lĕ ñu laĭ hiam. Hiam, hiam, ñu pơblang tơlơi anŭn sa čô. Ñu laĭ tốt, ƀôdah lành anŭn. Tơlơi hiam, tơdron. Anŭn dah ƀing ta pŭ amĭ ama hrup kơ laĭ tơlơi amĭ ama ta dŏ hơdip lĕ ñu tha ƀing ta djru ñu. Ƀu djơ̆ hrup kơ tơlơi ƀing tơlơi đưm Khua Yang Yêsu bưp ƀing Pharisi Sadusi anŭn ôh. Ñu laĭ ñu huai ngă hơget djru amĭ ama ta, ñu pơyơr kơ Ơi Adai. Anŭn Yêsu laĭ kơ ñu, ngă tui tơlơi juăt ñu, mă tơlơi pơgao, tơlơi pơtă tăn Ơi Adai. Tui anŭn. Anŭn yơh ƀing ta pŭ amĭ ama ƀing ta, djru amĭ ama ƀing ta. Ta hiăp hiam amĭ ama ƀing ta. Kơ lĕ yua tơlơi ñu dah ƀing ta ngă tui tui anŭn. Hmâo tơlơi hiam, hrup tơlơi boh hiăp Grek lĕ hiam. Hă? Hiam hiư̆m pă ƀing ta kiăng pơblang tơlơi anŭn. Hiam mơ̆ng anai lĕ tơdah ƀing ta ngă tơlơi ñŭn kơ amĭ ama. Ƀing ta dŏ amăng sang anŏ rơnŭk rơnua. Tui anŭn. Hiam klă hmâo amăng anŭn. Tui anŭn. Anŭn kiăng laĭ. Tơlơi hiam. Amăng boh hiăp Ơi Adai. Čih brơi kơ rĭm čô ƀing ta. Tơdah ƀing ta, amĭ ama ta hơdip ta hiăp hiam hiam. Amĭ ama ƀing ta djai laih, ƀing ta hiăp sat. Ñu hmâo tơlơi hơget. Ñu hmâo mơ̆n ană bă ñu sa čô khăp amĭ ama, tơlơi pơkŏn khăp biă mă kơ amĭ ama, dah hiăp sat ñu ƀu tŭ ư ôh. Ñu hil kơ yê yŏng, hil kơ yê yŏng ñu hmâo pơdjơ̆ pơrơjah mơtam yơh. Tui anŭn. Anŭn amĭ ta lĕ arăng hiăp djơ̆ tơ amĭ ƀing ta, hiăp djơ̆ ama ƀing ta ƀu hiam lĕ anŭn. Đa arăng đĭ hơtai ñu. Tui anŭn. Kơ lĕ yua tơlơi anŭn yơh ƀing ta pơpŭ amĭ ama ƀing ta. Hăng tơlơi pơhiăp ƀing ta, bruă ngă ƀing ta. Ƀu djơ̆ kơnơ̆ng mơ̆ng bruă ngă ƀing ta, đup đup kŏ ta gơ̆ lă gơyŭ kơ amĭ ama đôč ôh. Boh hiăp ƀing ta, bruă ngă ƀing ta. Ƀơi anăp tơlơi amĭ ama ƀing ta. Tơlơi ñŭn ba glaĭ tơlơi rơnŏm, tơlơi rơnŭk rơnua ƀing ta hơdip mơak hiam biă mă amăng sang anŏ. Tơlơi anŭn. Ƀu djơ̆ tơlơi Ơi Adai brơi kơ rĭm čô ƀing ta tơlơi anai ñu hiăp nao, ƀing ta kiăng ngă, ƀu ngă, ƀu djơ̆ ôh. Anai lĕ tơlơi ñu hơget anŭn, tơlơi pơtă, tơlơi anai. Tơlơi pơnur, tơlơi anai. Hă, ƀing ta hơdơr hă. Anai tơlơi ơi Pôl pơnur kơ sang Ơi Adai. Ơi Adai pơnur kơ, ƀu djơ̆ dŏ pơnur ôh, ñu pơtă ƀing ta, pơtă tăn, tơlơi pơtă tăn. Tơlơi mệnh lệnh, mạng lệnh, pơtă ƀing ta, tui anŭn ƀing ta ngă tui anŭn. Anŭn yua hơget, hmâo tŭ yua kơ kâo hăng rĭm čô ƀing ta, tơlơi anai. Anŭn ta amăng anai ñu čih brơi kâo hăng rĭm čô ƀing ta, tơlơi. Hmâo tŭ yua hơget mơ̆n pŭ amĭ ama tơlơi anai. Hmâo tŭ yua hơget mơ̆n. Blung hlâo hlâo hmâo tŭ yua tơlơi anai lĕ. Tơlơi mơyŭn hiam amăng hră Ơi Adai pơtih. Anŭn kiăng tơlơi hiam, kiăng lĕ tơlơi ñu anŭn. Dah hiăp anŭn tơlơi mơyŭn hiam, amăng anai ñu čih brơi kơ hăng rĭm čô ƀing ta hiư̆m pă. Ăt ñu čih amăng lŏn tơnah ƀing ta, mă jik hmua pơdai, ñu hmâo tŭ yua amăng lŏn anŭn, ta mă tŭ mơyŭn hiam amăng lŏn tơnah ƀing ta, hmâo mơ̆n tơlơi anŭn. Anŭn hrup kơ lĕ tơlơi mơyŭn hiam ƀing ta lĕ amăng rơnŭk anai wơ̆t rơnŭk tơdơi mơ̆n, ƀing ta mă tŭ tơlơi ñu anŭn. Tui anŭn. Anai ñu čih brơi kơ hăng rĭm čô ƀing ta, ƀing ta kơsem dơ̆ng, ñu laĭ amăng anai hiư̆m pă. Tŭ yua tơlơi hơget dơ̆ng. Amăng anai ñu laĭ. Laih anŭn dưi dŏ hơdip sui ƀơi lŏn tơnah. Anai tơlơi dah ƀing ta pŭ amĭ ama ƀing ta lĕ. Ñu hmâo tơlơi dŏ hơdip sui amăng lŏn tơnah anai. Tơlơi dŏ hơdip sui anai tơlơi Yuan laĭ dấu hiệu được ơn phước, được phước. Anŭn yơh sa tơlơi kơnăl amăng tơlơi hmâo tơlơi mơyŭn hiam. Tui anŭn. Anŭn yơh amăng tơlơi pơgop hơđăp đưm ƀing hơdip sui sui anŭn sa tơlơi mơyŭn hiam kơ ƀu anŭn. Hrup tơlơi hră Ơi Adai čih amăng kơ hăng rĭm čô ƀing ta čơdơ̆ng phŭn črăn 50 črăn 22 truh kơ 23. Ƀing mă hơdip sui anŭn ñu laĭ mơyŭn hiam, tơlơi hmâo tơlơi mơyŭn amăng ñu anŭn. Tơl pơrơđah tơlơi mơyŭn amăng ñu anŭn. Hmâo tơlơi anŭn. Amăng anai kâo đŏk brơi rĭm čô ƀing ta dơ̆ng. Amăng hră Ơi Adai čih brơi kơ hăng rĭm čô ƀing ta, amăng hră Tơlơi Tơbiă črăn 20, jơlan 12 ñu laĭ anai. Pơpŭ bĕ kơ amĭ ama ih, kiăng kơ ih dưi hơdip sui ƀơi lŏn tơnah Yêhôwa Ơi Adai pha brơi ih. Anŭn Yêhôwa Ơi Adai pha brơi rĭm čô ƀing ta. Ƀu djơ̆ dơ̆ng tui anŭn ôh, ƀing ta đŏk amăng Tơlơi Adoh Hơđăp mrô 91, jơlan 16a ñu laĭ. Kâo či brơi ñu hrăp mơak hơdip sui. Tui anŭn. Amăng tơlơi anai ñu laĭ, ñu laĭ hiư̆m pă? Anŭn, hrăp mơak hơdip sui. Tui anŭn. Anai ƀing ta ƀuh glaĭ tơlơi hơdip kơ rĭm čô ƀing ta amăng lŏn tơnah anai. Ƀing ta gưt asăp amĭ ama ƀing ta, ta pơpŭ kơ amĭ ama ƀing ta, boh hiăp Ơi Adai čih hiư̆m pă. Hmâo tơlơi rơnŏm gŏp anŭn mơak hiam amăng anŭn. Amăng anai hơdip sui amăng anŭn anŭn. Pơhrăp tơlơi mơak hơdip sui. Tơlơi ĕp năng tơlơi anŭn amăng lŏn tơnah anai. Gơ̆ ngă kiăng ñu mơak. Kiăng hơdip sui. Lu tơlơi yơh. Yơh dah. Kâo hmư̆ arăng ngă tơlơi ñu arăng laĭ pơthâo ñu amăng 6 blan či djai. Anai 1 thŭn či djai. Ñu dŏ hơduah lu mơta tơlơi. Čang kơ pơsuaih jrao. Ta thâo amăng anai tơlơi, anai sa tơlơi hrŏm hơbĭt, tơlơi ƀuăn nao hrŏm hơbĭt anai lĕ. Amăng tơlơi pô amĭ ama anai yơh, tơlơi ƀuăn hrŏm hơbĭt nao hrŏm tơlơi hơdip sui. Ta kiăng hơdip sui ƀơi lŏn tơnah anai, pơpŭ amĭ ama ƀing ta lĕ. Yua hră Ơi Adai čih brơi tơlơi ñu anŭn. Tơlơi. Ta ƀu pơpŭ amĭ ama sĭt yơh. Ta nao hlâo kơ amĭ ama đa đa hmâo mơ̆n. Sa čô mơ̆n tơlơi ană ñu mĭn dah jơlĕ amĭ ama djai hlâo kơ ñu. Sa čô. Ñu ƀuh ten ră anai, plei lĕ anăn hlơi ta thâo ƀu yơh, tơlơi kâo thâo yơh, ƀing ta ƀu thâo. Ñu mĭn ƀă akŏ glô, amĭ ñu tha laih, amĭ ñu djai hlâo ñu, ñu mĭn. Ñu mĭn amăng akŏ glô. Bruă hơget, amĭ ñu či djai, hrơi amĭ ñu či djai, ñu či ngă hơget, ñu thâo lĕ laih, ñu lĕ, ñu dŏp dă tơlơi mĭn yơh, ñu či tih, ñu či teh mâo thâo, bao thâo, bui thâo, hơget anŏ prŏng hloh kơ adơi ayŏng ñu. Ñu mĭn. Amăng akŏ glô mĭn anŭn. Ƀu djơ̆ tơlơi ñu, tơlơi dŏ ñu anŭn, ñu kiăng tơlơi mă tơlơi hơget gơnam amĭ ama ñu, hrup tha pơda đưm. Tui anŭn. Samơ̆ tơlơi ñu hiư̆m pă, ñu hiăp sat amĭ ñu, hiăp sat ama ñu. Ñu ƀuh tơlơi mơ̆ng amĭ ama ñu hiăp, ñu ƀuh tơlơi ngă tui, ñu ƀuh pơpŭ amĭ ama ñu ôh, sa čô mơnuih anai. Sĭt hră Ơi Adai čih brơi tơlơi ta ƀuh pơpŭ amĭ ama ƀing kơđai glaĭ pơhiăp, hrup ƀing ta pơdơ̆ng glaĭ tơlơi boh hiăp Ơi Adai mơtam yơh. Tơlơi anai hiư̆m pă, sa čô anŭn ba glaĭ tơlơi ruă pơ ñu. Ba tơlơi ruă pơ ñu, ñu nao hlâo kơ amĭ ñu. Tui anŭn. Abih bruă ñu ngă hiư̆m pă, ta ƀuh. Ñu mĭn tah amĭ ñu anai ñu laĭ nao hlâo kơ ñu. Tui anŭn. Hră tơlơi pơgop hơđăp čih brơi kơ rĭm čô ƀing ta. Tơdah ƀing ta tơlơi ngă sat, hiăp sat amĭ ama, lăp kơ djai yơh. Tơlơi krip yip tui anŭn. Ƀing ta hơdip ră anai hiư̆m pă hăng amĭ ama. Tui anŭn. Hră Ơi Adai čih tơlơi, ñu laĭ hơdip sui, ƀu djơ̆ ôh, hlơi pơmĭn tui anŭn. Hră Ơi Adai čih tơlơi pŭ amĭ ama anŭn tơlơi hiư̆m pă, hơdip sui ƀơi lŏn tơnah Ơi Adai brơi ƀing ta, ñu laĭ tui anŭn. Ñu ngă ƀing ta pơhrăp mơak hơdip sui. Tui anŭn, ƀing ta ngă mă. Ta ngă mă, tơlơi ñu anŭn. Amĭ ama ta hiăp hơget, ta pơđing tơngia mơ̆ng. Pơhla năng tơlơi boh hiăp, djơ̆ ƀu djơ̆, djơ̆ sẵn sàng ngă tui mơtam yơh. Tơlơi ñu anŭn. Tơdah ñu ƀu thâo djŏp mơta tơlơi pơkŏn, tơlơi đaŏ ƀu đaŏ, tơlơi pơdrŏng ƀu pơdrŏng anai, tơlơi ƀun rin, djŏp mơta tơlơi pơkŏn, hiư̆m pă. Ƀing ta pơpŭ. Mơ̆ng tơlơi bruă ngă ƀing ta ngă ñu anŭn, ba glaĭ tŭ yua kơ sang anŏ, tŭ yua ƀing ta pô mơtam yơh. Ƀu djơ̆ kơnơ̆ng sang anŏ ƀing ta tŭ yua, ñu hmâo tŭ yua kơ pô ƀing ta mơtam yơh, yua pô ƀing ta ngă hăng amĭ ama ƀing ta. Anai sa tơlơi hiam biă mă. Lu mơnuih anai, hơduah prăk rơmet ñu pô. Kiăng hmâo tơlơi hơdip mơak, hơdip sui amăng lŏn tơnah anai, ñu prăk rơmet tui tơlơi pơmĭn ñu pô. Prăk kăk năng ai, sang năng anai, lu mơta tơlơi pơkŏn. Ñu ƀu djơ̆ tơlơi soh ôh, hiam. Samơ̆ ta pioh tơlơi ngă tơlơi hơdip ƀing ta kơ amĭ ama ƀing ta hiư̆m pă. Yua ană mơnuih hăng ană mơnuih lĕ amĭ ama, ană bă hăng amĭ ama. Anŭn bruă ană bă hăng amĭ ama. Tui anŭn. Ñu anŭn. Anai yơh ƀing ta hrăm mơguah anai ñu hmâo dua mơta. Bruă ană bă hăng amĭ ama. Sa lĕ tui gưt kơ amĭ ama. Hiư̆m pă tui gưt ƀing ta hmâo hrăm mơ̆n. Tui anŭn. Yua hơget ăt ƀing ta thâo laih amĭ ama tơkeng rai amăng hră Ơi Adai čih ñu laĭ găl djơ̆ tơlơi mơak ƀing ta hmâo hrăm laih. Amăng anai dơ̆ng ñu laĭ pơpŭ kơ amĭ ama kiăng laĭ hiư̆m pă. Wơ̆t tơlơi ƀun rin drŏng sah lĕ thâo thai ƀu thâo thai anai adih ƀing ta pơpŭ. Ơng tơlơi tui gưt ta lăng amăng hră Ơi Adai ta hiư̆m pă amĭ ama ta hiăp ƀing ta sem. Pơpŭ ƀing ta pơpŭ amĭ ama ta yơh. Tui anŭn. Amăng tơlơi pơpŭ anai hiư̆m pă, kâo hmâo laĭ tui anŭn. Ƀing ta ñă pioh. Amăng anai ñu laĭ tơlơi tŭ yua hmâo dua mơta mơ̆n. Anai tơlơi hrăm kâo kiăng rơmang biă mă yơh amăng sang Adai ƀing ta. Djơ̆ hrơi tơlơi kơ amĭ ră anai. Ƀing ta kơsem ĕp pran jua kơ rĭm čô ƀing ta. Ta ngă hiư̆m pă hăng amĭ ƀing ta, ama ƀing ta. Tơdah ƀing ta ngă ƀu tui boh hiăp Ơi Adai ôh, kơđai glaĭ. Ƀing ta mông anai, ƀing ta nao ƀơi anăp Ơi Adai iâu laĭ. Kiăng Ơi Adai mă bruă pran jua kơ rĭm čô ƀing ta. Kiăng ta ngă tui. Amen. Mơguah anai ta hmư̆ đah đong tơlơi Ơi Adai, đơ kơ amĭ ama, čem rong ană bă, abih pran jua, đơ ană bă khŏm gưt asăp pơpŭ kơ amĭ ama. Anai ta sa hơbĭt kâo kơ sa čô iâu laĭ, kiăng Ơi Adai kơđŏm pran jua ƀing ta boh hiăp Ơi Adai, kâo kơ amĭ Men, đĭ pơ anăp anai iâu laĭ tui tơlơi pơhiăp. Ƀing ta sa ai. Kơkuh pơpŭ bơni hơơč Ih, Ơi Adai Ama, Pô Mơyang, Pô prŏng hloh kơ abih bang, Pô hmâo tơlơi dưi tơlơi mơyang. Amăng adai amăng lŏn tơnah ƀu hmâo hlơi pô ôh, ơ Khua Yang. Lăp biă mă abih bang mơnuih pơpŭ bơni hơơč Ih. Ƀơi mơguah anai ƀing ană bă Ih nao ƀơi anăp Ih kiăng kơkuh pơpŭ bơni hơơč anăn Ih. Gơmơi hmâo pơyơr đĭ kơ Ih tơlơi adoh, pơyơr đĭ Ih dram gơnam. Pơyơr đĭ Ih pran jua gơmơi kiăng kơkuh pơpŭ kơ Ih mông anai dơ̆ng. Gơmơi bơni hơơč Ih djru gơmơi mông yom pơphan Ih jing hmư̆ boh hiăp Ih. Blung hlâo kâo pô Ama, kâo nao ƀơi anăp Ih. Kâo jing mơnuih soh sat, kâo jing mơnuih ƀu năng lăp ƀơi anăp Ih ôh. Tơlơi pơhiăp kâo, bruă mă kâo, tơlơi pơmĭn kâo. Wơ̆t rĭm čô ƀing gơmơi kar kaĭ mơ̆n Ama, Ih jing mơnuih rơgoh, Ih jing mơnuih hiam klă. Yua mơ̆ng tơlơi khăp pap Ih prŏng prin, Ih ruah mă gơmơi. Iâu mă gơmơi mơ̆ng tơ̆ng krah lŏn tơnah soh sat. Dưi jing ană bă ană plơi pla Ih yom pơphan biă mă, ơ Ama. Ƀơi mơguah anai mơ̆n gơmơi hơdơr glaĭ amăng tơlơi jơnum kơkuh pơpŭ kơ Ih ƀơi mơguah anai. Hmư̆ pơkŏn boh hiăp Ih, ană bă Ih, ding kơna Ih pha brơi, pơtô brơi kơ gơmơi amăng jơlan tơlơi Ih pơhiăp. Djơ̆ kơ hrơi anai mơ̆n jing hrơi gơmơi hơdơr glaĭ amĭ ama, čơdơ̆ng mơ̆ng đưm dih, ƀing mơnuih kơhnâo, ƀing mơnuih hmâo tơlơi rơgơi, kiăng kơ bơni pơpŭ kơ amĭ ama. Bơni hơơč Ih biă mă, Ih yua găn mơ̆ng boh tơlơi pơhiăp Ih dưi pơtô gơmơi. Amăng hră Êphêsô, amăng hră Kôlôs. Ơ Khua Yang, bruă kâo, bruă rĭm čô gơmơi hăng amĭ ama ƀing gơmơi. Tơdang ƀing gơmơi dŏ hơdip, ơ Khua Yang, gơmơi hmâo amĭ, gơmơi hmâo ama. Gơmơi hiam drơi jăn, gơmơi rơnŭk rơnua, gơmơi hmâo pran jua ai kơtang yua mơ̆ng amĭ ama gơmơi. Gơmơi pơang tơlơi bơni hơơč Ih biă mă găn mơ̆ng gơmơi hmư̆ laih jơlan tơlơi pơhiăp Ih anai. Amăng hră Êphêsô ñu hmâo pơtô gơmơi. Ơ Khua Yang, kiăng kơ gơmơi thâo gưt amĭ ama gơmơi. Hlak gơmơi dŏ hơdip, ơ Khua Yang, ƀu hmâo tơlơi hơget ôh yom hloh kơ abih bang. Kiăng gơmơi pơđing tơngia gơmơi. Kiăng gơmơi gưt tui. Ơ Khua Yang, tơlơi pơhiăp Ih laĭ mơ̆n amăng hră Kôlôs. Kiăng kơ gơmơi gưt amĭ ama gơmơi amăng abih bang tơlơi, yua kơ tơlơi anŭn jing pơmơak kơ Ih. Ră anai gơmơi lăng glaĭ gơmơi pô, kâo rĭm čô ƀing gơmơi. Gơmơi gưt kơ amĭ ama gơmơi, tơdang gơmơi dŏ hơdip ră anai. Gơmơi ngă tui gleh kơ hơget tơlơi amĭ ama gơmơi pơtă pơtăn gơmơi, ơ Khua Yang. Čang gơmơi ƀuh glaĭ pô gơmơi mơ̆n. Hrup hăng tơdah gơmơi gưt asăp amĭ ama gơmơi pơtă pơtăn gơmơi, hrup gơmơi gưt asăp Ih mơ̆n. Tơdah gơmơi ƀu gưt asăp ôh amĭ ama gơmơi pơtă pơtăn pơtô pơhrăm gơmơi, hrup hăng gơmơi ƀu gưt asăp Ih mơ̆n. Kar kaĭ mơ̆n, ơ Khua Yang, amăng tơlơi hơdip gơmơi. Kiăng gơmơi thâo pơpŭ, thâo pơyom kơ amĭ ama gơmơi, hlak amĭ ama gơmơi hiam drơi jăn. Suaih pral ră anai, hơget gơmơi kiăng pơpŭ kơ ñu. Ơ Khua Yang, yom pơphan biă mă, kiăng kơ gơmơi hrăm tŏ tơlơi pơhiăp Ih, ơ Khua Yang, tơdah gơmơi pơpŭ, tơdah gơmơi ngă tui hơget tơlơi Ih hmâo pơtô. Sĭt yơh gơmơi či hmâo tơlơi tŭ yua amăng tơlơi hơdip gơmơi. Yua kơ tơlơi anŭn jing kơ tơlơi juăt Ih hmâo pơtă tăn čơdơ̆ng mơ̆ng rơnŭk ƀing ană bă Ih jing ƀing ană Israel đưm dih. Gơñu hơdip khŏm pŭ kơ amĭ ama, khŏm pơyom kơ amĭ ama, kiăng kơ gơñu hmâo tơlơi hơdip sui ƀơi lŏn tơnah anai. Laih anŭn, ơ Khua Yang, tŭ mă tơlơi mơyun hiam mơ̆ng Ih pô. Khua Yang Yêsu ơi, boh hiăp Ih jing sa tơlơi yom, tĭp pơtô gơmơi, pơhrăm gơmơi. Hlăk amĭ ama gơmơi hiam drơi jăn, rơnŭk rơnua suaih pral. Tăp năng mơ̆ng anai pơklŏn rơgao, Ih pap brơi kâo, pap brơi rĭm čô ƀing gơmơi. Mơ̆ng anai pơklŏn, gơmơi ka pŭ ôh, gơmơi ka gưt tui ôh hơget tơlơi Ih hmâo pơtă tăn gơmơi amăng hơdrôm hră tơlơi pơhiăp Ih. Ƀơi mơguah anai kiăng kơ rĭm čô gơmơi dưi djă pioh dôm ding kơna Ih ñu hmâo pha brơi laih kơ rĭm čô gơmơi, leng kơ hmư̆ soh sel boh hiăp Ih anai. Čang Yang Bơngăt Hiam Ih pô dưi pơkơđŏm, dưi pơkơjăp brơi boh hiăp Ih anai amăng pran jua gơmơi, tơdang gơmơi dŏ hơdip ƀơi lŏn tơnah anai Ama. Kâo pơyơr, kâo jao đĭ abih bang tơlơi kâo hiăp bĭt, rơkâo kwưh kơ Ih ƀơi mơguah anai. Ih pô srăng tŭ mă anŭn lĕ glaĭ brơi kơ gơmơi Ama. Kâo pơyơr jao đĭ kơ Ih pô, dŏ hơbĭt gơmơi rĭm čô ƀơi tơngan mơyang Ih. Ih laĭ bơni hơơč Ih, anăn Pô Pơklaih gơmơi, Khua Yang gơmơi Yêsu Krist. Amen. Jưh hơdră hăng tơlơi pŭ ta gŭ dơ̆ng hơbĭt, ta iâu laĭ hrŏm hơbĭt. Yang Yêsu ñu pơtô. Ta iâu laĭ jơ̆ng laih ta adoh Haleluya, laih dơ̆ng ding kơna Ơi Adai iâu laĭ jưh hơdră. Ta iâu laĭ hrŏm hơbĭt. Ơ Ama gơmơi dŏ amăng adai adih hơi. Brơi anăn Ih pơpŭ kơ hiam klă. Brơi tơlơi Ih wai lăng lŏn tơnah či truh. Brơi Ih tơlơi kiăng truh ƀơi tơnah, kar hăng tơlơi gưt tơlơi asăp Ih amăng adai adih. Brơi gơmơi ƀơ̆ng huă djŏp rĭm hrơi. Pap brơi tơlơi soh gơmơi hmâo ngă, kar hăng gơmơi hmâo pap mơnuih ngă soh gơmơi. Anăm dưi ba gơmơi amăng tơlơi plư ôh, samơ̆ pơklaih mơ̆ng pô sat ƀai. Yua kơ dêh čar pơtao, tơlơi mơyang, laih anŭn tơlơi ang yang, pioh Ih tơl đưm đă ră hlâo truh tơdơi adih nanao. Amen. Ta adoh Haleluya, anai ding kơna Ơi Adai iâu laĭ jưh. Haleluya, bơni hơơč Yêsu. Haleluya, amen. Haleluya, bơni hơơč Yêsu. Ñu khăp ta biă mă. Amen. Gơmơi pơyơr đĭ tơlơi bơni hơơč kơ Ih lu lin mă Ơi Adai, Ama gơmơi dŏ amăng adai adih. Gơmơi nao pơ anăp Ih čơdơ̆ng mơ̆ng guah hăng tơlơi Ama truh mông anai, jĕ jưh anai, gơmơi ƀuh tơlơi Ih hmâo dŏ hrŏm tuh mơyun hiam rĭm čô gơmơi, Ih hmâo đĭ ai rĭm čô gơmơi amăng boh hiăp Ih Ama. Ih pơtă kơ rĭm čô gơmơi Ama, kiăng bruă ană bă hăng amĭ ama thâo krăn laih. Anŭn yơh kiăng gơmơi glaĭ mơ̆ng anai Ama, gơmơi mơngă tơlơi ñu pơrơđah kơ nao pơ amĭ ama gơmơi, pơrơđah gơmơi hăng amĭ ama gơmơi Ama. Kiăng nao ngui ñu wơ̆t mơ̆n mơ̆n tah hmâo gơnam gơnam, wơ̆t lu mơta tơlơi pơkŏn jang pơpŭ amĭ ama, kiăng ngă mơak amĭ ama, tơlơi anŭn ngă mơak Ih mơ̆n Ama. Ih brơi ană bă Ama čơdơ̆ng biă mơ̆ng anai nao pơ sang amĭ ama yăt kĕ mơ̆n. Tơlơi anŭn yơh hmâo tơlơi tŭ yua kơ ñu Ama, ƀơ̆ng tơlơi pơhrăp mơak hơdip sui amăng lŏn tơnah anai. Anŭn hiam biă mă Ama, rơkâo tuh mơyun hiam abih bang. Kâo bơni lu lin mă, gơmơi iâu laĭ hăng anăn Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Rơkâo sang Huă drơi ao hiam, laĭ